Тахана вай дистхила вай хьахда лерина долу къамел вай нохчий ша ослунгахьа къоманна турпалхой, церан Ӏамал, тӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала царна деш долу беркат а уьш дуьнен чохь болчу хенахь а, уьш ша кху дуьнен тӀера дӀабаханчул тӀаьхьа а, сийлахьчу АллахӀ Дала мел чӀогӀа Делан мостагӀаша болх бича а, цара шайн мел долу эскарш тӀететтача а, церан ницкъ боций, церан аьтту ца хуьлий сийлахьчу АллахӀ Дала гойтар а. ХӀунда аьлча вай тахана хьахо лерина дерг иза вай ваша Юсуф ву, Юсуф-Хьаьжа. ТӀаккха и цу тӀехьа вайн гина долу хӀуманаш, ткъа хӀораммо шена хетарг олуш тахана вай цхьа муха оцунах хьехаман вовшах кхетта дац вай тахана, вай къоманна юкъахь лелаш долу хӀума, юкъахь эгаш долу хӀума хьахош, тӀаккха вай массеран а лазам, вай массеран а сингаттам а тахана меттах а боккхуш, вовшах кхетар ду аьлла, иштта Ӏалашо ю. Тахана уггар хьалха ала лууш дерг хӀун дара, ас цхьа жима дош аьлла, микрофон дӀало шуьга. Дуьххьара вайна ала лууш дерг хӀун дара, хӀораммо тахана шега далаш дерг вай деш хилча, сийлахьчу АллахӀ Дала цунах беркат дой гойтина-кх вайна. Тахана, масалан, и ша цхьаъ бен вац иза, цу балха тӀехь цо кхаъ хьегна Делан мостагӀа. Лаха а лехна цо, и Делан мостагӀа кара а вина, цунна сийлахьчу АллахӀ Дала оцу Делан мостагӀчунна иза дӀаваккха сийлахьчу Дала аьтту бина цунна. И цул тӀаьхьа, и цо ша гӀардаьккхина доцушехьа, я цо ша айдина а доцушехьа, сийлахьчу АллахӀ Дала лиъна-кх цунна зикр дита, зикр боху, нахана юкъахь лелаш долу цунна цӀе ю-кх, и цунна цӀе сацъян а, цунна цӀеран беркат дан а сийлахьчу АллахӀна лиъна-кх иза. Иза тахана, масалан, вайн юкъера вай ваша ву иза, вайн юкъера цхьа масал ду иза. ТӀаккха тахана муьлххачунна, тахана Делан дуьхьа цхьа шен Ӏалашо хьала а йина, Делан дуьхьа ара а ваьлла, муьлххачу бусулба стаге далар долуш хӀума ду иза. ТӀаккха и сийлахьчу АллахӀ Дала шен беркат гойтуш ду вайн. Шен беркат АллахӀ Дала гойтуш ду вайн, хӀунда аьлча хьо АллахӀца хьан юкъаметтиг цӀена хилча, АллахӀца хьан юкъаметтиг лекхара хилча, АллахӀ Дала хьуна и хьан цӀе, хьох а беркат до, хьан цӀерах а беркат до. Цунна иза вайн гира, вайн массарна а хууш ду иза. ТӀаккха оццул чӀогӀа иза дӀахьулдан гӀертарх, и дӀадаккха гӀертарх, Делан мостагӀаша иза даккха а ца делира. ТӀаккха иза АллахӀ Дала массарна а везийтина ву-кх иза, массарна а дукха везаш ву-кх иза. Иза АллахӀ Дала ца нисдича, иза нисдойла дац тахана шен цӀанахь Москвахь вехаш хилла волу сага, шен аккуратно болх а бина, шен Ӏалашо хьала а йина, шен къоманна, шен сийна, шен бусулба йижаршна а сагатдина ара а ваьлла, цо вай къоманна сий чу деана цо. ТӀаккха иза цхьа масалшах масал ду иза. Тахана иштта хуьлуш ву турпалхочух турпалхо. ХӀунда олу цунах нахана юкъахь турпалхо? ХӀунда олу цунах? Тахана оццула чӀогӀа а Делан мостагӀий эскарш болх беш долушшехьа, царна и турпалхо билггал, и волуш волу турпалхо, иза цаьрга къайла ца ваккхало. Иза тахана, масалан, вай гуш ду-кх тахана, тхо 100 шаршка хьалха дӀабахана болу обургаший, тӀаккха цхьа-цхьа миска хилла болу шаьш, цхьа-цхьа йоккхачу пачхьалкх дуьхьал ара а ваьлла, ша герз а текхош лелла болу нах тахана а вайна хӀунда бевза уьш? Тахана хӀоранна ойла хӀума ду иза. ХӀунда бевза вайна, масалан, и обургаши цӀе хӀунда евза вайна, я, масалан, оцу имамши цӀераш хӀунда евза вайна, я цхьаболу Ӏелимашнехан цӀераш хӀунда евза вайна, 1000 шо дӀадаьллашехь, цхьаболчарна 3500 шо дӀадаьллашехь, цхьаболчарна 200 шо дӀадаьллашехь. Иза АллахӀ Дала деш беркат ду иза. ХӀоранна вайна хаа дезаш ду иза. Тахана хьо терах юкъе ваха гӀерташ валехьа, хьан АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг дика хила еза. Хьан АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг дика хилча, хьан ойла лекхара хилча, АллахӀ Дала хьуна беркат до цунаха, хьо дӀаваьлла, хьуна дагахь доцучу агӀора, хьо дагахь доцучу агӀора, хьуна цкъа а мотт а ца моьттинчу агӀора АллахӀ Дала беркат. И бохург дац вай, наха хьо вийцар дуьхьа ахь цхьаъ лело деза, я нехан дуьхьа ахь цхьа Ӏалашонаш ара еза, хӀан-хӀа. Иза муххале а вайн мегаш доций хууш ду, амма вай дуьйцург хӀун ду, хьо Делан дуьхьа, хьан нийят цӀена хилча, хьо Делан дуьхьа араваьлла а хилча, сийлахьчу АллахӀ Дала хьуна хьан тӀаьхьенна беркат дойла вайн гина-кх. Цунаха дистхуьлуш, иншааллахӀ, шена хетарг а олуш, вежарий бист а хуьлуьйтуш хӀума дийр ду вай, баракаллаху фик. Со ваьлла. Абдулла, Муслим, шу шиннах цхьаъ вистхилийша. КхидӀа хӀора вистхуьлуш дӀагӀур ду вай, иншаллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш вуй со, вежарий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ву, хезаш ву, дика хезаш ву. Вежарий, со цхьа доцца вистхир ву, со цхьа хӀума, цхьа жимма хьадоьжуш суна цхьа предыстория санна олий вай. ХӀинца и Юсуп, Дала декъала войла, и Буданова, и шадерриге дӀадоладалар бахьана, хӀинца и 15 января 2000 годехь бой хилла-кх вай цу Дубове сопкаш тӀехь. Иштта цхьа нахана, вежаршна иштта цхьа дукха ца йойзий, псковскийнаш бой бойуш ца хуьлу. Ну, и 15 января 2000 году иштта цхьа онда тӀом дӀабаьхьна, цигахь цхьа 100 саг герга вийна а ву цигахь, ваха этта а ву. ТӀаккха и этташ, уьш цигахь ваха бехканаш, иза будановец хиллаш бара уьш. ТӀаккха уьш юха тӀехь мартехь бай цига хьалабовлар цайн нисса а ца деллера, и дакъеш хьагуллуш, и цигахь и сурт ган а гина, и шенаш байина цигахь ваха этта ган а гина, вот цигара ваха веанчул тӀаьхьа, и вай йишна тӀехь и къизалла йина цо. То есть, тӀемехь шайнаш байина ваха бехканаш, ваха а вахана тӀемалошца царна къийса ца къийсина, цо ваха а вахана, йоӀана тӀекхетта, эццахь шен кийрахь дерг хьагучудаьккхина цо. Иза иштта цу тӀемаца царна доьзна хӀума ду аьлла гӀерташ ву со. И шайн дан хӀума доцуш, стен хӀуманаш тӀекховдийна-кх уьш. Цайн йолу суть иза ю-кх цигахь гучуйогӀуш ерг. Иза цхьаъ ду, шолгӀаниг, и Юсупехь дерг, иза цӀахь болчара и шайх дӀатоха гӀерташ къахьегна бу уьш, ткъа и Юсуп вовшашна и хьалхе дуьйна дахь, иза вай маршо некъана араваьлла саг а ву и, тӀаьххьалц хилла а ву и, суна хууш долу хӀуманна царна, эцу Гелгнера, Вашаев вара бохуш вежарий бара-кх, ну, жамаӀат яра и Гелгнера, Вашаев Ӏимран, Харон, Яси бохуш, дӀакхелхина и вежарий. Эцу вежаршца царна, цу Гелгнера жамаӀате царна вихкина вара и, цаьрца юкъаметтигаш йолуш а вара и, то есть вай саг ву и. ТӀаккха и болх бинарг именно вай агӀо санна бина а бу цо и, абсолютно цӀа дан ву дан вара, цхьана кепара шайх цхьа дӀатоха гӀерташ къамел дора иза, вообще цхьа хӀума дац цигахь. Иза Нухаев Хож-Ахьмадан гергара саг а ву, и Нухаев Хож-Ахьмад вовшашна вевза, шинна тӀемехь къахьегна лелла тӀом бина саг ву. ТӀаккха иза иштта довзийча доцца олу-кх вай. Дала декъала войла Юсупа, къонах вара. Къонахчо гайта дезаш долу хӀума керста нахана эр ду-кх вай. Иза цо гайта а гайтина, вайна динарг вай дуьтуш дац, вай бусалба нахана тӀекховдара, вай йижаршна тӀекховдара Дала мукъалахь дитар дац, Дала и ца дита, вай Дала аьтто бойла цу хӀуманна тӀехь. Со ваьлла шуна, вежарий. Амин, амин, я АллахӀ. Абдулла, вистхуьлий? БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Юсуп, АллахӀа декъала войла иза, АллахӀа дерриге лакха долу шахӀид дарж лойла цунна. Турпалхо ву вай иза. Цхьа шеко яц. Цо динарг АллахӀа хадийна цунна мах. АлхьамдулиллахӀ. Цунна цхьа тезет йоккха показатель яра-кх вайна иза. ТӀаккха цунна тезет ца богӀуш, адам ца дисира цигахь, дукха нах баьхкира цига. ТӀаккха Дагестанера, ГӀалгӀай махкара берриге нах хьабаьхкина. Сацалуш дацара, цу Нохчийчохь болу муртадашка сацалуш дацара и хӀума. ТӀаккха, делахь, цу хенахь суна дагахь цхьа хӀума придумать де мега хаар ву, Дела мостагӀа войла. Земельный вопрос юьйцуш бара-кх уьш. Дагестане агӀор, ГӀалгӀай махкара агӀор земельный вопрос чӀогӀа болезненный яра-кх, слабо бу нахана иманца. Иза хӀунда аьлча, гуш ма дарий нах мел объединиться дера вокруг, цуьнан тезет дара-кх Юсуп. АллахӀ декъала войла иза. В общем, цуьнан кадам бер, цуьнан доӀа дар доцург аьлча, кхин хӀума дац, Абу Зайд, АллахӀа декъала войла-кх, АллахӀа лойла-кх вайна иштта турпалхой. АллахӀ реза хуьлийла-кх и кхийвинчарна. ВалхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. Амин, амин, я АллахӀ. Абу Халид, хьо вистхуьлий? Абу Халид Тумсо аьлларг вуй цунах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. АллахӀ беркате дойла вовшахкхетар. Дала декъал войла ваша Юсуф. Юсуф санна берш вай къомехь оьшуш бу вайна, Дала мукъалахь, и санна болу къонах вай къомехь хилла а бу, хир а бу, тӀаккха тахана вайна хьагуш долу суьртехь Делан мостагӀа дӀавелла волу Красиков бохуш ву-кх вайна тахана дӀавелла. Вай къоман хӀуьттаренна кхин гайта а гойтуш, эр ду-кх вай, ша и Делан мостагӀа цу Путин дуьхьал а войтуш. Вай дог дохо, вай дух охьаяккха, вай дух йохо, иштта хӀуьттаренна бина болх бу и, показательно дуй, Кавказехь вежаршна вай хӀума охьатаӀадан. ТӀаккха къонахой, и санна болу къонахой, Дала мукъалахь, и санна волу Юсуф санна болу вежарий вайна хир бу шуна, Дала мукъалахь. И санна болу вежарий Дала эша ма бойла вайна, вежарий, ала хӀума дац сан кхин, дистхила шу, тӀаьхьо вистхила. Амин, амин. Кхин цхьа а вуй, вежарий, вистхиларш? Вац, тӀаккха со вистхир ву, иншааллах. Муслимс хьакъ ди иза, слегка и момент чӀогӀа важный аьлла хета суна. Кадырович аьлча, может, цхьа отдельно цхьа нах болуш санна хета дац, Путине пехотинцаш эр ду вай. ХӀунда аьлча уьш кадыровцаш бац, уьш Путине пехотинцаш бу. Цара цхьа хӀума ду чӀогӀа даржош. Иза шаьш вахийтина вара, иза цхьа официально цара заявлять ца дарх, вуьшта по сарафанному радио эр ду-кх вай, шаьш ахча а делла, шаьш дайтина хӀума дарий бохуш, шайна юкъахь а даржина цара, тӀаккха кхидӀа болчу нахе цхьаболчаьрга хьакхаьчна хӀума ду иза. Иза цара дан гӀертарг хӀун ду? ХӀинца цара Юсуф, АллахӀ декъал войла иза, иза как будто как роль киллера вара, а ша идея как будто там Рамзане яра, кхечера яра ала гӀерташ бу уьш. ХӀан-хӀа, яцара, иза вайна билггал хууш ду. Юсуфица уллера лелла шорта как бы нах, вай зӀене бийлина-кх дуй. ТӀаккха цуьнах разные историш ша дина, вайга хьайийцина, цуьнца уллехь леллачара дуй. ТӀаккха иза вообще бакъ дац иза. Кадырова я заказ йина а яц, цига Юсуфса шегара дина хӀума ду иза. Ша цу хӀуманна тӀаьхьа а ваьлла, цуьнан шорта хан яйъина, цхьа де дац, я цхьа бутт бац, шаршкахь цу хӀуманна ойла а еш, шаршкахь цу хӀуманна тӀаьхьа ваьлла а лелла, цу хӀуманна ахча а дайъина, цу хӀуманна планировать а дина, массо а агӀо шегахь долу рицкъа, шегахь долу хьекъал, массо а агӀо цу тӀехь къа а хьегна, алхьамдулиллахӀ, АллахӀа аьтто а бина, цуьнга и хӀума чекхдаккхаделла ду. ТӀаккха и чекхдаккхаделча шега, цуьнах шеца рияъ ца хилийта, АллахӀа гуш хилчарна шен тоам бина, ӀаттӀашхула, АллахӀа иштта нисдина иза, Абу Халица ма-аллара, иза вайн тахана билгалдалар, и цуьнан цӀе вайн юккъехь йистар, иза къонах ву аьлла, вай тарихехь и дӀавазвайта лиъна-кх АллахӀна. АллахӀна иштта лиъна-кх, и шена лууш хир дацара цуьнан иза. ТӀаккха АллахӀна цхьа хӀума лиъча, тӀаккха цу хӀуманна дан хӀума ца хуьлу-кх. И цхьаъ ду. Нагахь санна хӀинца тахана эцу Путине пехотинцаша цхьа къамел доккху цара, и шайгара долуш санна. Делахь, опять-таки, шуна юьхьӀаьржо ю-кх цу хӀуманах. Ткъа оццул шаьш къонахий хилча, иза шаьш вахийтина хилча, и вай ца вахийтиний хаьа, хӀинца билгалдоккхуш ду вай цара и ца вахийтар ду. И чу а воллийтина, цу чохь цуьнан яд дуьйсича, цу чохь и вен хӀунда вейтина аш иза? И шайн ваша хилча нагахь санна. Шу жимма а къонахий ду бохуш долу цхьа жимма хӀума шуна уллехула даьллехьара, аша кхидӀа ларво везаш ма вара иза. Тюрьма чуьра араваккха везара, тюрьма чохь ларво а везара, тӀаккха и отравить винарш буй, и шу вежарий бац, и ФСБ чохь болу, уьш байа безара иштта, шайн ваша вийна волу. Иза аша ца дина, эцо билгалдоккхуш ду. ТӀаккха Юсуфа муха вайша ву вайшачарна, инзаре комаьрша стаг ву аьлла вайша ву иза. Шегахь дерг дуй, вай обычно оцу хӀума ду-кх, шен хӀуманна да вац олий. Имеется в виду, рицкъан бохург ду иза. Шен дешан да ву иза, шен дешан да ву аьлла, иштта вевзаш хилла а ву иза гонахьа болчарна массарна а, и вевзачарна хаа а хаьа и шен дешан да муха хилла. Шен дош чӀогӀа лардеш хилар иштта билгалваьлла а ву иза. Цхьаллигвар цхьана меттехь Юсуфс, АллахӀ декъала войла иза, цо шен дош ца ларйина меттиг билгалбаьлла бац вайна. Цо и чӀогӀа лардар ду вайна массо а агӀор билгалдаьлларг. ТӀаккха шегахь долу рицкъ чӀогӀа дӀахоьцуш хуьлу бусалбачу нахана, мискачу нахана, мискачу наха къахеташ, иштта чӀогӀа рицкъ дӀахоьцуш хилла ву. Бусалба нахана рицкъ дӀахоьцуш. ТӀаккха и кадыровцашах и аьтта ца хилара цхьа масал далур ду ас шиъ, дам и шорта ду шуна, шадерг дийцина вай дойр доцуш. Юсуф, АллахӀ декъала войла, цхьана ресторан Москвахь чу ваьлча, цигахь Юсуфан вевзаш хенахь цхьа нохчи хилла, цуьнца хенахь Шахидов Адам хилла. ТӀаккха шен вевзачунна тӀе а воьдий, цуьнга салам а лой, цуьнга вистхуьлуш волуш раз аьлла, Адама шега цхьа куьг хьакховдор ду аьлла хеташ хиллачух тера ду цуьнан. Юсуф цуьнга даже куьг делла а дац, я дӀахьаьжна а вац. ХӀунда аьлча и ненависть юй цу Путине, пехотинцашка йолу, иза билгалйоккхуш хилла ву иза. Ша дӀалелачохь массанхьа иштта лелла а ву иза. Эцу Путине пехотинцех хьакхвелла волу даже саг ву, имеется в виду, цу система юкъа муьлхха верг а. Цуьнга и ненависть юй, и билгалйоккхуш хилла а ву ша лелачохь. И цхьа случай ю. ШолгӀаниг, цхьа, хӀара и цхьа отелли, мотелли бохуш, да, цхьа Москва иштта бойуш бу-кх уьш, цхьа отель чуьра буй бохуш. Демельханов Адаме гонахьа хьийзаш берш. ТӀаккха цхьа склад, иштта цхьа вопрос хилла-кх цигахь, цхьа хӀуманна тӀе волу. Цхьа ахча хилла цигахь. Цу тӀе волу шайн дагахь кӀентий хьабаьхкина-кх. Путине лайш буй, хьа а баьхкина, Юсуфигара шайн дагахь цхьа ахча даккха. ТӀаккха цигахь шен цхьа стечкин тапча цхьа светить деш, тхан Юсуф гӀойш хиллачух тера дац цуьнан, и кхеравала веза моьттуш хиллачух тера ду-кх цуьнан. ТӀаккха цигахь а хиллачарна, и хӀума дойшучарна а, Москвахь лелачарна хуур ду иза, дац. Цо и тапча светить де волавелча дац. Или и тапча къайлаяккха, или аса цхьана метте юллун аьлла цо цуьнга. Цхьа олуш хаза дац, а дац, дегга дац, дӀае ду-кх эцу моментехь. И ненависть цуьнан цаьрга хилар. ТӀаккха, видимо, эцуьнца хьабаьхкинарш цхьаболчарна Юсуф вевзаш хилла, тӀаккха цо еш ерг а забар йоций хиъна цуьнан. Вукхара сразу шайца верг вуй. ХӀунда аьлча цигахь случай Юсуф вевзачарна хаьа, или Юсуф вен везаш вара цигахь, или вукхара задний яккха езаш яра цигахь. Кхин цхьа вариант а яцара. Иштта, короче, дац, и ша тӀе кхаьчча, и Путине пехотинцаша шега охьа ма теӀало, охьатеӀийна. Иза вайна хууш дерг ду, ца хууш дерг, АллахӀ къайладаьккхинарг вайна хууш а дац. Иштта кхин а ду-кх иштта йолу историш. Тахана шайна уьш причислить ван гӀертар дац, иза аьттехьа хилла дац. Ткъа даимана ша дуьхьана эцу муджахидашна ша причислять вина а ву иза, ша дӀалелачохь. Шен амир доккха ву бохуш лелла а ву иза, дац. Массаьрга дуьхьа мохь бетташ дийцина цо аьлча, ца дийцина. Шен ойхьаза ду болчаьрга дийцина аьлча, дийцина. Ткъа эцо билгалдоккхуш ду, Кадыровара багӀарий, Кадырован лаьарий аьлла, цхьа хӀума дийда гӀур волуш вацара иза. Наоборот, цаьргара цхьа хьадолу хӀума ду, и цхьа олуш хӀума ду, церан диканах а, церан вонах а, короче, дац. Цаьрца дика а ца деза, гӀо а ца деза аьлла. Юсуфа именно эцу Путин пехотинцашкара я гӀо, я дика, особенно дика дуй, цаьргара цхьа хьадогӀуш долу, цхьа историш, цхьа йийца йиш йоцуш ю сан, цаьргара просто хьаду бохуш долу цхьа копейк яц, и копейк даже хьаэцна вац. Цаьргара и дуй хиъча, ша цунах хьакха ма валийталахь, ша волчу чу ма далахь, баьхна ву иза. Эцо билгалдоккхуш ду. Иза вообще царна и бара а долуш, цаьрца ненависть йолуш, иштта, короче, дӀалелла ву иза. Эцо билгалдоккхуш ду. Цаьрга и вохуьйтур вацара, цара миллиард делча и гӀур а вацара. И шен хьалхе дуьйна а цу хӀуманна тӀаьхьа а ваьлла, и Буданов лаха а лохуш, и мичахь ву а хьожуш, цу хӀуманна ахча а духкуш, массо а агӀор цунна тӀаьхьа ваьлла, АллахӀ, алхьамдулиллахӀ, цо къахьегар бахьана долуш, цуьнан нийят цӀена хилар бахьана долуш, иншаллахӀ, АллахӀ цуьнан аьтто баьккхина. ТӀаккха пока кху тӀехь соцу со. КхидӀа цуьнан дийца историш кхин а йолуш ю вайгахь, дац, цхьа жимма кхидӀа беш биста а хилийтина. Кхин дӀа диссар ду, иншаллахӀ. Са вели. Цхьа ву вистхуьлуш уже? Вац, бакъ дан вистхила. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай цхьа тамашийна замангахь вай долу дела, цхьа къонахчун хӀума даьлча, тамаш беш хьоле замане кхаьчна ву-кх вай тахана муха дийча. ТӀаккха хьалха замангахь хӀара ислам дин лакхара долчу хенахь, къонахой алсам болчу хенахь, даима а хилла хӀумнаш ду уьш, къонахалла бусулбачу нахахь гучуйовлуш хилла долу. Делахь а, тахана бусулба дин гӀелдаларца, бусулба нах гӀелбаларца, динана гена бовларца, къонахаллий цхьа хӀума даьлча, тамаш чӀогӀа беш хьоле даьлла. Иштта цу хӀуманах Юсупс динарг а къонахаллий, къонахчун хӀума иза долу дела, цуьнах дозалла дан хӀума ду-кх иза, цхьа шеко йоцуш. ТӀаккха тахана Юсуп хьахор вай и вийцар Ӏалашо, вежаршна и дагадар а, и вуьйцучу хенахь уггар чӀогӀа и ца дезаш, и дагах чекхдовлуш берш керста нах бу. Оцу керста нахана инзаре чӀогӀа дезаш дац иза, иза хьастор, иза вай вийцар а. ТӀаккха и дӀакхелхинчу хенахь, и хилла долчу хӀумано уьш цец а баьхна, цхьа шеко йоцуш. Оцу кепара шайн дагахь 20 шарахь болх бина оха шуна юккъехь, 20 шарахь бина болу болх а царна оцу цхьана дийнахь, цхьа тамашийна и болх цхьа шайна ма-хеттара ца хилла аьлла хеташ хӀума дара и, хӀунда шеко йоцуш. ХӀунда аьлча вай динах аль-вала валь-бара олуш цхьа хӀума ду-кх, массарна хууш ду иза, бусулба нахана тӀехӀоттар, бусулба нахана гӀо дар, керста нахана мостагӀа, керста нахаца мостагӀалла лелор, керста нахаца, царна уьш ца безар. Валлахи, цхьа шеко йоцуш, оцу хӀумано, оцу Юсуфигахьа иза хилла хилар билгало ю иза. ТӀаккха кхин а цо дина долуш долу хӀума, цуьнан АллахӀца иза бакъ хилар билгал и муха долу, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа иштта нахала валар. Иза оцу набахти чохь иза волчу хенахь, масех шо даьккхина цо иза, цхьанне дена вац ца хууш. Цо и дина а долушехьа, и дина чувоьллина вуй и хууш, и судаш дӀайоьлхуш, и шадерг дуй хуушехь бусулбачу нахана иза вуьйцуш вацара, бусулбачу наха хастош вацара, цӀе йоккхуш яцара. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла иштта нисдина цуьнан, и дӀакхелхича, цунна фитан хир доцучу кепара хӀокху бусулба наха массеран цхьабосса ала мегар долуш вайна гира-кх Далла хилла долуш долу самукъа. Нохчий, гӀалгӀай, кхиболуш болу массо а меттехь, Европехула массо а меттехь болу бусулба нах тезеташ цхьаьнахӀиттош, оцу кепара цхьа АллахӀ Дала гучудаьккхира-кх цуьнгахь иза, цуьнан цхьа дикалла, цуьнгахь хилла долу и цхьа дика хӀума. ХӀунда аьлча адам ма хӀокху дуьнен чохь долчу хенахьа, цхьадолу адам, цунна лууш долу хӀума, АллахӀ Дала, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара, гӀаравала лууш верг АллахӀ гӀаравоккху аьлла. ГӀаравала шех лаьцна хаза лууш верг АллахӀ хазавойту цунах. Амма эхартан цунна ял яц. Цхьадолу адам хуьлу хӀокху дуьнен чохь долуш, кхин нах бац, тергам беш, тидам беш ца хуьлу цуьнан, амма хӀокху дуьнен чуьра дӀаваьлча, нах багара охьавуьллуш воцуш вуьйцуш хуьлу иза. Ткъа ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна хилла хьо хьахор хьан тӀаьхьалонгахь дуьссур ду аьлла хилларг, ИбрахӀим-пайхамара хӀокху дийне кхаччалца дикачу агӀор бен цхьа а агӀор хьахош воцуш, иштта оцунах терра цхьаболу бусулба нах а, тӀаккха иштта и шайх дика цӀе бен ца йоккхуш, дуьнен чуьра дӀабевлча, лаьтташ хуьлу иза. ТӀаккха Юсупс динарг иза ду. ТӀаккха Юсупс динарг шена тӀехь дерг ду-кх цо динарг. Шен ницкъ кхочуш, шега далуш дерг дина цо. Тахана, валлахӀи, вай билггал арамца, но оцу керста наха тахана динарг, и селхана, и цара и хуьйцучу хенахь цигахь деш дерг а, кху тӀера хьан хила мегаш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча оха а йоькъу чӀир бохург ма дуй иза. Оха шуна луург, шу мичче дахча шу дойур ду, тхайн динарг оха дуьтур ду, хӀунда аьлча цхьана хенахь тӀом болчун къахьегна волу ваша ма вуй цо вийнарг, оцу боьлхучунна вийнарг. Цул тӀаьхьа и цхьа ша-шах хилла хӀума дац иза. Оха а ца дуьту хӀинца и муха дийчи, Цхьа чӀогӀа ниса а делла иза деношкахь, как разница третьего, кхана хуьлу, ткъа Юсуф дӀакхелхина 6 шо кхочуш ду. ТӀаккха иза чӀогӀа царна дезаш дац и керста нахана, хӀунда аьлча цара тахана а вуьйцуш, цара тахана а хеставеш лаьтташ стаг ву иза. И вийна волу стаг тӀаккха хаставеш, иза карладоккхуш, царна ца деза, тӀаккха оцунна тӀера хила эхь долуш ду цара дина долуш долу хӀума. Оха паччахь дуьхьал вахана, даим ду, цӀе куз тесна, и нах хьабалабара оцу юккъахь, и Делан мостагӀа волу дела. Иншаллах, цунна шен цхьаъ вер ву, цхьа шеко йоцуш. Будановна а ца моьттура шена цхьаъ вер ву. ТӀаккха кху вежарша хьаха ма-дарра, оцу Буданов новкъа а бевлла, Будановх тамаш беш болу, ой, Юсуфах тамаш беш болу нах, уьш, и тамашийна хӀума ду иза. Буданов новкъа а ваьлла, шайн боевой товарищ вийна волу Юсуфа дозалла деш, Юсуфа дикачу агӀор хеставара, царна хьожа хӀунда ца йогӀу теша шайх? Царна шайна тӀехь долу духар дуй, Будановс лелийна долу духар, шайна тӀехь долу духар, цунах хьожа ян езара царна. ХӀунда аьлча Будановс хьалатоьхна йолу жӀараш хьала а тоьхна, цу новкъахь дӀахӀуттуш волуш волу стагана. Тахана оцу Будановс-м кхин а хьийзина хила тарло цара, вайн хаа ца хууш. Вай иштта дуьстича, вай мостагӀа ву иза, керста ву иза, вай къомах вац иза, вайца тӀом бахьаш чу веана ву иза, цхьа бусулба хьийзина цо вай. Тахана вай къомах а болуша, хьийзабеш ма бу и зударий. Жимий а дӀаюьгу, йоккханиг а дӀаюьгу, воккханиг а дӀаюьгу, стаг а дӀаюьгу, зуда а дӀаюьгу, бер а дӀаюьгу. И хьийза а беш, ткъа хӀунда хьийзош бу? Оцу Буданов, закон Буданов вара тхуна Нохчийчохь ца беза, тхуна тхайн дин деза, тхуна АллахӀан дош деза, тхуна керста нах тхайн пачхьалкхахь ца беза аьлла, араваьлла волуш волу стеган гергара нах ма буй уьш, хьийзош берш. То есть Буданов некъ тхуна ца беза бохуш волу стеган тайпа-тукхам дӀа а дуьгий хьийзадо, амма Юсупс динчаха иза дозалла хеташ, цунаха тамаш бо иза, кхин хила йиш йоцуша мунафикъалла ду, лицемерие ю иза. Оццул генара лицемерие ю, стагана шегахь хаа ца луш оццул чӀогӀа иза. Цундела и къамелаш дечарна шех хьожа ян езара, иштта дозалла деш волчун. ТӀаккха оцу хӀумано кхин а вайна хӀун гайтина, оцу Юсупе хила долу хӀума, вай къам магахьа дика хилар. И вай ма-аллара, оццул вайна оцу керста наха вайна тӀехь тахана болх беш доллушехь а, къаьсттина дукхах дерг цхьа кегий нах ма барий оцу хӀуманна гӀевттинарш. И тезет гира-кх вайна кегий нехан цхьа. И хӀума дац бусулба наха хила дезаш долу, и керста стаг ца везар, бусулба стаг везар, шен бусулба ваша везар, цунна тӀехӀоттар, и дика вайгара и дӀадаьлла доций, оцу керста наха оццул вайна тӀехь беш болу болх церан цунаха шайна луучу агӀор цунах вукху ца хилий, иза гучудаьллера, гучудаларна уьш чӀогӀа халчийтина а бара оцу деношкахь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ша реза волчу агӀора хӀокху дин тӀехь къахьега, тӀаккха дӀакхалхар ша реза волчу новкъа тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала декъалвойла Юсуфа, иштта шен новкъахь къахьоьгуш, хӀокху ислам динан пайда бан гӀерташ дӀа мел кхиъна волу бусулба ваша, йиша. والحمد لله رب العالمين. Кхин стаг вуй, вежарий, вистхила лууш? Вистхила лууш верг, вистхила йиш йолуш ву шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Ца бу кху дам аьлча хьажим, тӀетухуш, хьахо дара ас, масала, вай цхьаболчара, керста нахана бохк бечара, хӀинца царна шаьш, къаьсттина Буданов, я и санна болу нах, цхьа цаьргара и мостагӀалла цаьргара, и цара йина йолу преступление билггал цхьа гучуяьлла, нахала яьлла, иза бен кхин мостагӀа воцуш санна, керста нахаца юкъаметтиг лело цара. ТӀаккха и керста нах, тахана къаьсттина вай мостагӀий болуш болу керста нах хьаэцча, вайна ма-хаъара, хӀинца цхьаболчара муха олу, вай цара царна мирный договор хила йиш ма юй вай олу, цара царна барт бан йиш йолуш ма дуй, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ма биний и барташ керста нахаца олий. Делахь а цигахь цхьа хӀума хаа деза бусулба нахана. Керста нахаца царна беш болу и барт, иза хьан муьлх-муьлхха керста нахаца царна хуьлуш дац иза. Масийтта бӀешерашкахьа, хьан дайша царна, хьан дайша царна шена дуьхьал тӀом бина хилла болу керста нах, хьан дайша царна мостагӀалла лелийна хилла болу керста нах. Хьо шайн дине верзо гӀерташ, хьан латта хьоьгара хьа а даьккхина, шайн лаьрга оцу латтахь лело гӀерташ хилла болу керста нах, оцу кепара болчара царна ца хуьлу мирный договор. ХӀунда аьлча цаьргара ямартло юх-юха хьан гучуйолун дела. Оцу керста нахегара ямартло юх-юха гучуйолу, и гучуйолуш хилча, цул тӀаьхьа хьуна хаа деза, ахь цаьрца царна бина болу бартах пайда хир боций. Ткъа цундела Дала Къуръан чохь масех аяташкахь билгал дина бусулба нахана, оцу керста нахегара, цаьргара ямартло хьуна гучуяьллехь, оцех ларвала везаш хилар. Масалан, иза лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة», боху. Шу муха хир ду оцу ямарт болу керста нахаца барт муха хир бу шу? Цара шуна и шайн мостагӀалла, шайн ямартло кхул хьалха гучуяьккхина хилча. «لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة». Шуьца долу гергарло я бина болу барт ларбеш ма бац уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цара дахьа хӀун дийр ду цара? «يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم». Шайн матташца шу реза бан гӀертар бу уьш, делахь а шайн дегнаш чохь царна шу чӀогӀа ца деза шуна. «وأكثرهم فاسقون», церах дукхох берш фасикъ бу хьуна, яъни уьш керста болшехь фасикъ бохург ду, шайн чӀагӀонна тӀехь чекх ца бовлуш. ТӀаккха иза хаа деза бусулба нахана. Тахана тӀаккха юха муьлххачу лартӀехь волу стагана, цуьнан уггар дика долу масал ма дуй, цуьнан дӀабахана хилла болу цуьнан дайшкахь. Иштта вайна уггар хьалха бусулба динехь, масалан, Делан Элчанехь, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар сахьабашкахь вайна и масал ма-хиллара, тӀаккха тахана хьуна хьайн исторингахьа тӀедогӀуш, тӀейогӀуш йолу заман чохь ахьа муха ког баккха веза хаархьама, хьан дайша лелийнарг бен хаа деза хьуна. Хьан дайша аьлларг лелийнарг, тӀаккха цара баьккхина хилла болу ког бовза беза хьуна. ХӀунда дина цара и? ХӀунда хилла церан, масалан, и мостагӀалла, и тӀемаш а керста нахаца? Дера хилла шаьш а, церан лаамна кӀел ца бахархьама, царна дезачунна кӀел ца бахархьама. ТӀаккха царна девзаш хилла дела, тахана цхьаболчарна мотт мега, царна дин ца девзаре аьлла. Аллаху аӀлам, царна дин, цхьа Ӏама дин девзаш ца хиллехь а, шайн Ӏамал царна гӀолехь хууш хилла царна иза. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь билггала вай маситтаза дийцина иза Дала Къуръан чохь бохуш хилча, хӀоцунах, оцу аятангахь муха дара? Керстанах жуьгтий буьйцучу хенахь, لا حول ولا قوة إلا بالله. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. То есть и жуьгтий жӀарна Ӏибадат деш берш хьуна цкъа а реза бац, хьо церан дине верзалц. А тахана хьан дайша и хаа хууш дуьйхьна, цаьрца мостагӀалла лелийна хилча, тахана болуш болу керста нах дӀабаханчерал а хӀун башхало ю царна юкъахь? Шадолу керстал, шадолу цхьана дин тӀехь ду иза. ТӀаккха нагахь санна уьш хьуна реза хиллехь, Аллаху аӀлам, ахь ойла еш хӀума ду-кх иза. ТӀаккха со церан динан тӀаьхьа ваьзна ву-кх аьлла, хьуна хаа дезаш хӀума ду иза. Тахана хьатта олу вай, стага ийман диллинчул тӀаьхьа, цо ийман диллина, ла илаха иллаллах, Мухьаммадун расулуллах аьлла. АллахӀ цхьаъ вина. Ша мел долу тӀагӀутца цо керстал динчул тӀаьхьа, иза цхьана кхачаме дац цунна олу-кх Ӏеламчу наха, цуьнгахьа оцу керста нахига шайн даг чохь хилла а цаьрга и хьагӀ цуьнгахь ца хилахь. Уггар кӀеззиг дерг шайн даг чохь и хьагӀ хила йиш ю цунна керста нахана агӀор. Цул тӀаьхьа хьайн ницкъ кхочуш валахь, и дӀагайта йиш ю цо, и шайн хьагӀ цаьрга йолуш, шайн мостагӀалла дӀагайта йиш ю. ХӀунда ду? ХӀунда аьлча и керста нах уггар чӀогӀа АллахӀана тӀе харцо кхуллуш берш уьш болу дела. АллахӀан дин тӀе харцо уьш кхуллуш болу дела. Бусулбанех мостагӀий уьш болу дела. ТӀаккха тахана, масалан, далийча, ахь чуьра хьайн нениг я хьайн дега цхьамма цхьа вон хӀума дийча, я цхьамма цхьа пхьармотт бийча, я царна цхьа зе дича, хьуна хьайн долу дахарехь и стаг везар ма вацара. ТӀаккха уггар хьалха АллахӀца и мостагӀалла лелийна, АллахӀана тӀе харцо кхоьллина, Делан Элчанна тӀе харцо кхоьллина. Цул тӀаьхьа хьан къоман юкъара масех 100 эзар бусулба стаг вийна хилла болу, вийна хилла мостагӀа, цуьнца йолу и цуьнан безам муха хир бу, я цаьрца цхьа гергарло муха хир бу. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал войла Юсуф, тӀаккха боккъала цо шена тӀаьхьа дерг кхочушдина цо, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта къонахий эшам ма бойла вайн. Цхьа хӀума ду, цхьа шеко йоцуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла боккъала шайн дин лардеш дӀабевлла болу къонахий, церан цӀе хӀокху дуьненахь цхьана цкъа йойур йолуш яц, эхартахь, иншааллахӀ, Дала цунна иштта и санна дӀакхелхинчарна кхин гӀолехь болуш болу Дала кечйина кхаъ бу царна, тӀаккха совгӀат ду, сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла цунах. АллахӀ реза хуьлда массарна. Баракаллаху фик. Джазакаллаху хайран. Абу Халид, вистхуьлуш вац? Вац, вац, вистхуьлу вац. Кхин цхьа хӀума хьахор дара ас, иза хьовсалаш. Кхин цхьа билгало ю. Иза Юсуф чохь волуш волчу хенахь, цуьнан и судебный процесс дӀайоьдуш волчу хенахь, иза хӀара ден Путин пехотинцаш боху, жимма а бакъделхьара, хӀора жимма а нах хилхьара, кхара хотя бы адвокатан долу расход, кхидӀа и чохь волчу хенахь, цуьнан тӀехь, короче, дика цу чохь Ӏайта, варианташ хуьлу, ахча хилча хуьлу, и цу чохь дика Ӏайта. И хӀума лелийна аьлча, цу Кадыровара цхьа копейка елла яц шуна, Юсупна. Я адвокатан ца елла шуна, я чохь волчу хенахь элементарно тӀехь цхьа посылка атта а бац уьш. Цо гойтуш ду, хӀорш мел нах яц, кхарна Юсуп мел везаш хилла дац. Юсуп вай ву, бусалбачу нехан ву, Кадыровера вац, я Кадыровара вахийтина а вац вай. Кадыровара Путинца шайна магийтинарг бен хӀумма деш а дац. Цхьаллигора цхьа ког ни вправо, ни влево дӀайсабоккхуш бац. Вот Кадыровс хьан боху дац, эццехь цунах теша дезаш ду вай, кхечанхьа ца теша. Цо ша пехотинец ву бохучу хенахь, цхьана коьллаш юккъе ден дӀалача аьлча, ша дӀалечкъар ву бохучу хенахь, эццехь и бакълуьйш ву. Цхьа ког ни вправо, ни влево ден дехьа-сехьа боккхуш вац иза. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, хӀинца хаттар кхоллур ду, делахь цара шайна и приписывать хӀунда до те аьлла, хӀун Ӏалашо ю те цу хӀуманна аьлла, иза жима ден хьадастор ду суна жима. Объяснить дан. ХӀинца иза царна ца дезарг хӀун дуй? Иштта вайх цхьа къонах а ваьлла, цунах цхьа турпалхо хилла, и ду царна ца дезарг. ХӀан-хӀа, и Юсупс дацара динарг, Кадыров суна къамел деш дерг догӀу шуна телевизор чохь. Цо ша ца дина ма боху, цо судехь ша ца дина ма боху бохуш, типа цо и дина дац ала гӀерташ дуй. Иза хӀун ду опять-таки, цуьнан кураторш цуьнга иштта ала боху. Кадыровс тахана деш долу телевизор чохь долу къамел хуьлийла иза, я телефон чухула деш дерг хуьлийла иза, шен кураторс магийнарг бен цо цу чухула деш дац. Просто так шегара къамел цуьнга дойтуш дац. Наггахь цо дахьа а, короче, дац, и чегӀош а ву. Иза цхьа къонах валийта ца лаьа царна, тӀаккха а царна ца лууш дерг хӀун ду, делахь цхьа бусалба стаге къахьегча долуш ду кхара хӀума бохуш долу хӀума дуй, иза хилийта лууш бац уьш. Даиман тидам бина аша, цхьа бусалба нахана юкъахь, цхьа успешно цхьа хӀума далуш, цхьа къонах велча, цхьа Шамил Абу Идрис хуьлийла иза. Цхьа хьекъал долуш волу бусалба стаг велча, обязательно цхьа клеймо хуьлуш ю цуьнан, ФСБ-ца связан вуй, ФСБшник вуй, муьлхханиг хьалаца леш, муьлхханиг. Докка Абу Ӏусман хуьлийла, Шамил Абу Идрис хуьлийла, иштта кхидӀа берш, даиман уьш ФСБшникаш бу ала гӀерташ. Иза вайна хӀун внушать деш ду, и успех цу бусалба нах хьекъал долуш хиларе, АллахӀигара цхьа ницкъ буй, и билгала ца хилийта нахана, и цхьа шайгара ду, и ницкъ ФСБ-гахь бу, и ницкъ доьгӀна Путингахь бу бохуш долу хӀума вайна внушить дан гӀерташ. Бац, алхьамдулиллахӀ. Ша болу ницкъ АллахӀехь бу, тӀаккха, алхьамдулиллахӀ, бусалба нахана юкъахь цхьа хьекъал долуш, доьналла долуш, ийман долуш цхьа нах а бовла, цара къахьегар бахьана долуш, иштта и нах вайна билгал бовла, церан цхьа ка а йолу, алхьамдулиллахӀ. Цара даимана и вайна внушать дан гӀерташ дац. Любой успех, который, допустим, бывает, это с помощью ФСБ или ещё что-то, как бы, или вайна внушить дан гӀерташ. Цундела дуьйцуш ду цара иза. Тахана шаьш дайтина ду иза, бохуш, и хӀума даржа дан гӀерташ. ТӀаккха первый, второй тӀом ду-кх вай, с 96-го по 99-й, цу шерашкахь цу юккъехь хилла хӀума ду иза. Цхьана Москвахь Юсуфа шен Москвахь цхьа тур такхош ду-кх и вай маттахь аьлча, цхьа иштта лелаш хилла-кх иза. Цигахь цхьа бандитский мир дуй вай, цигахь охьатаӀо вешаг охьатаӀош, ахча даккха дезача цаьргара ахча хьа а доккхуш, тӀаккха вай хьалхе элира иза, я ахча а даьккхина, я цхьа еза машенаш тӀехь лелла гӀуьйш вац вайна, я цхьа яккхий дворцеш йина гӀуьйш вац вайна, амма и цуьнца леллачарна хаьа, короче, мел даккхийра ахчанаш лелийна. А Юсупс олар боху дац, и ахча шен кара деача, и сих дӀадала гӀертар боху вай, массарна дӀайсадекъа дӀадаккха гӀертар боху иза дац. Цунах эгӀулан ша кхоьруш хиллехь иза. ТӀаккха и ахча шен карара дӀадаьлча, стимул хуьлу шен цхьамма дан олий, иштта дӀадоькъура бах цо иза. Хийла а доьцу цуьнца уллехь леллачарна Хаьа, цхьа доккха ахча кара а догӀура боху цуьнан, дуккха а аьлла, цуьнгара дӀа а долура боху иза. Наггахь даже чохь яа хӀума йоцуш. Иштта лелла иза. ТӀаккха цхьа шен, цхьа гӀазкхашца цхьа разборке ван хилла-кх иза. И цига ван, цигара хьавогӀучу хенахь, тӀе машен тоьхна кхунна. Иштта машен цхьа тӀе хьаькхна дӀавахча муха хир ду цхьаъ? ХӀара Юсуф хилла, цуьнца цхьаьна кхин цхьаъ хилла-кх, кхин цхьа нохчи. ТӀе хьаькхна дӀавахча, делахь хӀинца шеца и разборка шаьш охьатовӀийна таш бац. Уьш шен цхьа хуьттаре еш, цара дина аьлла и хеташ, эцу машен тӀехьаьхкина хилла-кх цо. ТӀехьаьхкина, юха где-то иштта за городом Москвы цхьана тӀекхиъна цуьнан, тӀекхиъна, хӀокхо тӀе машен тоьхна цхьана. Цхьана Кувайт, короче, чувойтанчух тера ду иза. ТӀаккха важа цу машен чуьнга охьаваьлла, ну, мел хилла-кх и, вех хилла иза, гӀазкхи. ТӀаккха Юсуф кхетта, что и вуьш боций кхетта, иза цхьа случайно шен нисделла хӀума ду-кх иза, нис шен цигара хьавогӀуш волуш нисделча-кх моьттина-кх иза. Иштта хьо дан тӀе машен тоьхна дӀа ма вогӀу аьлча, вукхо шен вех волуш, иштта вуй чехи аьлла элира боху дац, уьш нохчи бу аьлла бойзанчух тера ду-кх. Что такое, значит, чехи, короче, аьлла оха Юсуфс. Чеченцы вы аьлла, типа, хаьттина вукхо. Да, короче, аьлла оха, дуй. Иштта знаю я вас, хӀунда меня де аьлла, вай цхьа зударшна цхьа сий тӀе а кхойча, цхьа хӀума аьлла-кх иза гӀазкхичо. ТӀаккха Юсуфс, короче, эцу бага, короче, тапча а ваьллина, с глушителем тапча хилла цуьнгахь. Юха иштта цхьамма цо аьллачул тӀаьхьа, короче, полностью обойма, короче, дац, и тӀетоьхна-кх цо цуьнан. ТӀетоьхна вийна-кх цо эццехь. ТӀаккха кхуьнгахь волчуьнгахь с глушителем йоцуш тапча хилла, оха с глушителем хилла. А вожа мелла а сиха хиларе терра а шеца цхьа тоха деза аьлла хеташ, вукхо тоьхна, тӀаккха цигахь тат даьлла-кх, вукхо коьртах тоьхна. Ай, тат даьлча, вукхо ма тоха, Юсуфс ма тоха бохуш, тоьхна боху цо, шолгӀа дац шен. ТӀаккха цо и цхьа патарма тоьхначул тӀаьхьа уже гӀовгӀа елла, короче, аьлла, Юсуф цуьнга нагахь хьаэца йисана обойма, короче, шолгӀа тапчан чуьра дӀа тӀетоьхна вийна-кх важа. Эцу моментехь цига Ӏедал тӀе а деана, иштта, короче, хьалийцар нисделла цигахь, тӀаккха цу хенахь цхьа ахчанах дукха хӀума чекхдолуш хьан ю по России. Цхьа жима баккхийчарна хуур ду иза, хӀинца чекх ца долуш дерг цу хенахь ахчанах цкъа чекхдолуш ду-кх иза, менташ дерг а. Ткъа Юсуф цхьа жима и шен лела хаарий терра, ша цхьа дукха лакхара, короче, цхьа Ӏедал чуть ли цаьрца связанный саг ву ша, типа, шен заказ ярар, типа, да, ша исполнить йина, ахь со дӀавигчий, короче, со всё равно дӀахоьцур волуш ву, хьуна цунах цхьа а пайда а хир бац. Ахчанах дӀадерзадайта аьлла, иза тӀебаьхкина болу менташна ахча а делла, короче, цигара кӀелхьарваьлла ву Юсуф. Просто цхьа вай зударшна, цу хенахь дуьйна а цуьнан и хила езаш йолу, хӀун олу цунах, и ревность, хьовсаш, цу хенахь Буданов вац шуна, и хӀума хилла а дац шуна. Муьлхха а йолу дац вай цхьа нохчий, бусалба йишин, вай зударшна цхьа сий тӀекхойчча, и ревность чӀогӀа яра бан Юсуф. Хьалхе дуьйна а, шен жима волчу хенахь дуьйна а хилла хир ду цуьнгахь иза. Просто цу вай зударшна сий тӀекхойчча динарг ду шуна и цу хенахь. Цу хенахь Буданов вац шуна, и преступление хӀинца а хилла а яц шуна. Вот иштта хилла ву Юсуф, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха кхин цхьа случай юьйцу ас, дац цуьнан, комаьршалла билгалъяккха. Вай цӀера цхьа цомгуш хилла, цхьа стаг шен машенна тӀаьххьара цхьа тиша машен хилла цуьнан. И дӀа а йоьхкина, шен цхьа лечение Москва вахана хилла-кх иза. А Москва вахана шен и обследование хуьлу-кх цхьа сперва еш больницехь. ТӀаккха Москва леллачарна а хуур ду-кх дац, и лечение кхиъиг ден йорах ца хуьлу-кх иза, тем более цхьа еза больнице ван нислахь. ТӀаккха шен машен дӀайоьхкина йолу ахча долуш веанарг шен обследование даже чекх а валлий, и ахча дӀаделла-кх. Цуьнгара ахча дӀа а даьлла, цӀа ваха даже билет эца ахча а ца дуьсуш, цига чохь шен обследование ахча дӀа а даьлла, цу больница чуьра ара а ваьлла, эцу больница уьйтӀахь хена Ӏаш хилла иза. ТӀаккха и цигахь хена Ӏаш волуш, иштта жима къонах тӀе а веана, иштта ваша, иштта тӀехьаьжна вовзаш хилла хир ву, довза ма дойзий вай. Иштта хӀун деш ву кхузахь аьлла. Видимо, тӀехьаьжна а цхьана агӀо цуьнгахь цхьа сингаттам буй, гинчух тера ду-кх цуьнан. ТӀаккха иштта хьо хӀун деш Ӏаш ву кхузахь аьлла. ТӀаккха эцу воккхачу стага иштта объяснить дина-кх. Иштта, короче, веанера ша, иштта дӀа а даьлла ахча, короче, иштта висар цӀа ваха, иштта билет эца, ахча доцуш, короче, иштта положение нисделла шен аьлла, иштта положение шега аьлла. Шен цӀа ваха, короче, билет дуьйцур дацара аьлла. Ай, цабарне ша хьан вогӀун аьлла, цу больнице чу а вахана, короче, цигахь эца лоьрашка виста а хилла. ТӀаккха цуьнан и лечение юй полностью, и чекхъяккха хӀун ду, мила ду хьажа а хьаьжна, и полностью ша лечение оплатить дина цуьнан. ТӀаккха и цуьнан лечение чекхъяьллачул тӀаьхьа цуьнан билет эца а, кхидӀа а, шадерг дан а, ахча а дитина цигахь. Эца лоьрашкахь дитинехь цо, хьаьнгахь дитина ца хаьа суна. Йо, юха уьйтӀа а ваьлла, эца стаге аьлла цо. Иштта ваша цига чу а гӀой, короче, цига уж хьан ахча а делларг тоьаш хилла хьо, нийса кхетта ца хилла аьлла цо. Цаьрга дӀаделла долу ахча дуй за обследование. Иза хьан лечение ша долу хӀуманна тоьаш ду хьуна, юха чу а гӀой, хьайн лечение чекхъяккха. Вот, нийса ца кхетта хьуна цара бохучунах аьлла. Хьан лечение чекхъяккха, тӀаккха цул тӀаьхьа цара билет эцна иштта цӀа вотар ву аьлла. ТӀаккха важа а цхьа цецваьлла, теша ца хилла, иза боху бакъ ду хьуна, нийса ца кхетта хьуна аьлла, цу чу вигна, и цигахь вита а витина дӀавахана иза. Я шен цӀе а ца аьлла цо, я шен фамили а ца аьлла цо, я ша мила ву а ца аьлла цо. Иштта дӀавахана иза. Всё. ТӀаккха вукхара полностью цуьнан я ешо лечение чекх а яьккхина, и билет шайга цуьнан эца а эцна, цӀа вайтина, всё, иштта дӀа Ӏаш хилла шаршкахь, и мила ву а ца хууш. ТӀаккха эца стеган кӀант вуй, Юсуф дӀакхелхинчу хенахь, эца цуьнан кӀант хилла-кх иштта, тезета воьдуш, шен дега аьлла-кх цо, иштта хьо вогӀий шеца аьлла. Иштта, иштта хьал ду, и ситуация объяснить деш. ТӀаккха иза кӀант, тӀаккха сурт гайтина-кх, шен дена гайтина-кх цо и сурт дуй, иштта хӀара вара, иштта дӀакхелхинарг, иштта хӀара Буданов вийнарг вара, хӀара, хӀара, хӀара аьлча. ТӀаккха вевзина-кх цуьнан эца больницехь, и полностью и лечение шайга оплатить дина, ну, дукха ахча хилла-кх и цу хенахь. И Юсуф-Хьаьжа хилла-кх и цуьнан и лечение оплатить дина цигахь дӀавахана хилларг. Эццахь дӀакхалхар бахьана долуш, цуьнан и сурт гӀардалар бахьана долуш, и сурт аьлча вевзина-кх цуьнан, и шена ахча делларг вуй кхетта-кх и цу больницехь. Ну, важа больнице чу ваханчул тӀаьхьа кхета ма кхеттий, шена оплатить йиний, шадерг диний дуй. В общем, иштта хӀумаш Юсуфи дахарехь уьш дукха ду уьш. Иза цхьа нахана хена долу хӀумаш ду вай хӀинца дуьйцурш дуй. Уьш ха ца хууш, и санна ша сотнями, сотнями хилийта аьлла, дукха хилла хӀумаш ду уьш. ХӀинца цхьаболу цхьа нах буй, муджахӀидчий, бисина болу бобераш, церан хӀусамнаной, Юсуф чувалли, цхьа периодически царна цхьа гӀо дохуш хилла-кх, хьаьнгара догӀу а ца хууш. Иштта анонимно эр ду-кх вай, иштта бусалба нахера гӀо ду олий, иштта къелла хьадахьаш хилла-кх царна иза. ТӀаккха иза именно и чувоьллина, цуьнан и гӀуллакх галдаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха бен хена дац цу нахана и гӀо Юсуф-Хьаьжин хуьлуш дуй шайна. Иштта дийца, хӀинца цуьнца леллачара дукха дуьйцу уьш, иштта, можно сказать, днями, часами, короче, дийцина вер а воцуш, иштта дукха хӀумаш ду, алхьамдулиллахӀ. Цундела иштта цхьа искренне хилар бахьана долуш а, АллахӀа каялитина-кх цунна дуй. ТӀаккха тахана вай тарихехь 100, 200 шо даьлча, иншаллахӀ, АллахӀ вайга вуьйцур волуш ву-кх иза. ТӀаккха и хьадис ду аьлла довзу-кх суна иза олли. АллахӀан цхьа саг веза велча, цо Джабраил-малике амру до-кх, и саг дукха везийла хьуна олий. ТӀаккха цул тӀаьхьа Джабраил-маликас мохь туху боху стигалахь долу массо а маликана амру дӀало-кх цо. ТӀаккха массо а стигалара маликашна дукха везаш хуьлу боху и саг. Цул тӀаьхьа АллахӀа ша нехан дегнаш чу дуьллу боху и саг везар. ХӀинца Юсуф вайна гина а вац и дукхах болчарна. ХӀинца и гина воцушехь, хӀинца и везар, тӀаккха и мел бу уьш, дац, хӀокху тарихехь, хӀинца сахьабаш хуьлийла уьш, уьш буьйцучу хенахь, алхьамдулиллахӀ, АллахӀа вай дегнаш чу диллина-кх иштта болу и къонахий безар. Хотя вайна уьш гина боцушехь, бовзуш хилла боцушехь. Со вели. Божий, вистхир вара, Сажим. Вистхила, Бухари. Дика белхаш дуьйцуш, Абу Къудамас хьахдира, иштта цхьана сагана гӀар вара веача, иза гӀар ваккха Дала. ТӀаккха кхин верг цо иза дӀа, и адам, и саг дӀакхелхинчул тӀаьхьа, тӀаккха цул цо дина долу дика белхаш довза аьлла. ХӀинца Абу Зайдас дуьйцуш долу хӀуманаш ду, масала, оцу саг больницехь цо ахча дӀадалар, ТӀаккха кхидолу вежарий, Бисам Муджахидин болу хӀусамнана хьашт кхочушдан, кхидолу къайлаха цо дина долу хӀуманаш. ТӀаккха къайлаха дина цо уьш, адамна хӀинца тахана, цхьа рядовой со санна волчо дича, иштта дан а дина, кхин гучу ца долуш, дуьсур долуш, къематдийнахь Дала цунна бекхам бийр болуш, цуьнан ниете хьаьжжина. АллахӀана цуьнан ниет цӀена хилар бахьана долуш, иза дӀакхелхинчул тӀаьхьа оццул къайлаха бинчул тӀаьхьа АллахӀа гучубаьккхина цуьнан иза. Иза довза а довзийтина, иза нахана тахана вай дуьйцуш ду и хӀуманаш, къайлаха динарш а. Элчан хьадис вайн довзийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца дезаш хир долу хӀума скупость и трусость олуш. ТӀаккха комаьрша хилар а, майра хилар, иза чӀогӀа бусалба динехь а, къонахашна юкъахь а чӀогӀа лакхара мах болуш хилар. И шиъ а сифат оцу Юсупех тахана цхьаьна кхетта хилла гучудо вайна, и хӀун ду, шен къомана сий айдеш тахана вай бусалба йиши сий дайъа йолу боьха хӀуманна тахана чӀир эцна цо, шен доьналлица, шен майраллица, шен рицкъанца, шен къахьегарца а. Иштта шен даьхнина ша мел комаьрша хилар а хьагайтина цо. Далла везаш ца хилла, ши хӀума цуьнгахь иштта цхьаьна тухур дацара, тахана Дала и болх цуьнга бойтур бацара. Декъала хилар билгалонах билгало ю хьуна иза. И белхаш тахана вай дийцар а, тахана цунна тезетахь иштта адам гулдалар а. ВаллахӀи, тахана, масалан, Юсуф вацун лела хаар хӀун ду, лела хаар, иза тахана вайн, масалан, хӀун ду, микрофон иза дӀаяйалаш. Масалан, хӀун ду, аренца лелаш волу сагана, Россия лелаш волу сагана, цунна лела хаьа цунна. Хьекъал долуш, грамотный хилла ву Юсуф, вайна вовзарехь. ТӀаккха и тахана коьрта хӀунда ду и грамотный хилар а, хьекъал долуш хилар а, тахана йолуш йолу технологешца а, муьлхха долу хӀуманца а гергарло хилар, иза довзар, цӀехьа санна тахана цӀа еана хьакхий, боьхий, Делан мостагӀа. Иза Буданов ву иза. И санна тахана вайн юкъахь вала тарло, иншааллахӀ, вайн юкъахь вер а ву иза, и санна волу къонах Юсуф санна волу. Делан мостагӀа дуй, цхьана хазачу дийнахь иштта шен корматаллица а, шен рицкъанца а, лела хаарца а, шен хьекъаллица а, и хӀума довзар, и хӀума шорта ду хьуна, оцу хӀуманна литература ешар, и говзалла Ӏамийар хӀораммо а, ша ара а ваьлла, лела хаар, конспираци, кхидолу технически белхаш, муьлхха долу хӀума а. Хьоьгахь майралла хилча, хьоьгахь доьналла хилча ца тоьа, хьоьгахь и хӀилла, и говзалла а хьоьгахь яцахь. Тахана вай герз хьа а эцна, тӀом бан хала дац, иза хала дац бохург ду, муьлхха а араваьлла, арми, тӀаме дӀагӀо аьлча, дӀагӀо цо тӀом бо, амма и говзалла, и говзалла, и ша ара а ваьлла, лела хаар, и шадерг а тахана чӀогӀа оьшуш хӀума ду вайна юкъахь. Тахана вай дуьйцуш долу хӀума, хӀокху чохь къамел Юсуп ца вийцийта, дуккха а тахана оцу Делан мостагӀаша дуй, оцу Россия Ӏедало дуккха а хӀума дӀалур дара, и цӀе дӀаяйта. Зеламах Харачой, Дала декъала войла иза, Дала гӀазот къобал дойла иза. Цу хенахь дикий дивизи йолчу хенахь, иза вийначу хенахь, цуьнан чӀир вайна хезна, достоверность цуьнан бакъ мел ю ца хаьа вайна. Оцу дикий дивизи, оцу юкъехь кабардинец хилла-кх вайна вовзарехь иза, и группа создать дина, и группа кхолла а кхоьллина, и тоба, киллерш эр ду-кх вай, и Зеламах ве. Уьш юха цхьана тӀамехь оцу дикий дивизехь берш гӀовш кхетташ, оцу метте и цо вийний хууш, цигахь хилла болу нохчаша къамел дина хилла боху цуьнга цу хенахь. Хьо тахана, вай тахана, тахана Украинехь муха бу, НАТО-н дуьхьал тӀом беш, зулам чу ца даийта. Иштта, масала, аьлла хилла-кх цара, хьо вай цӀа ма дирзинехь хьоьгара чӀир оха цӀа яхьар йогӀу. Тахана и ала доьналла тоьар дарий те вай цхьаболчаьрга? Тахана иштта и чӀир цӀа ян доьналла тоьар дарий? Тахана и Зелам Хангашвили эр ду-кх вай. Нохчийн къомана я цхьана а къомана зе дина саг вац иза. Шен тӀе бӀо беача, къоман тӀе мостагӀа тӀевеача, ара а ваьлла, дуьххьара тӀамехь, шолгӀа тӀамехь къа а хьегна, оцу новкъа тӀехь дӀакхелхина иза, АллахӀа гӀазот къобалдойла цуьнан. Тахана вайна дан показательный, тахана ас хьалха а ма-аллара, вай сила воли, дух, ша вайгахь мел долу дисина хӀума а вай охьатаӀо, вайна гайтина, хӀоттийна сурт ду иза тахана. Бакъдолуш дог догӀа а доьгӀна, дегнаш эга а эгна. Амма АллахӀ Дала цхьаннен дуьхьал 10 а луш Дала къонахой бала а белла вайна, лур а бу вайна. И Делан мостагӀа цхьа де догӀур ду цунна, цхьа а шеко а йоцуш цуьнгара чӀир оьцуш, иншааллахӀ. АллахӀ аьтту бойла, АллахӀ кхин йоккхийла. И Делан мостагӀа дӀаяккха шуна, бах шуна цӀахь болчаьрга. Тахана шу нохчийн къоман, массо а нохчийн къоман тӀехь чӀир ю шуна иза. Тахана шу нохчий, шайн нохчий ду бохурш бу, вайн нохчий бу бохурш тахана. Шуна эхь ду шуна, тхуна кхузахь долу эхь, эхь дан а дац иза. Эхь ду шуна и, шуна царна тӀаьхьа а хӀиттина тахана, шайн исторический мостагӀа вуй, оцу исторический мостагӀчун белшах а тоьхна, «Мы войско Иисуса» бохуш тахана лелар. Шух цхьа а дийна а висина, шух тоба а дина, дохко ваьлча, хазахетар бен хӀума а дац шуна. Тахана ду шуна хӀара кхана и тоба дан неӀарш дӀакъевлина хир юй ца хаьа шуна. АллахӀе а дерзий, тоба а дай, шайн къоман мостагӀий муьлш бу хаий. Тхо дац шу мостагӀий. Я шу а дац тхан мостагӀий, тахана шу юхадовлахь. Тхан мостагӀа, шу мостагӀа исторический гӀазкхий бу, керстанах бу, бӀешерашкахь вай хӀаллакдина болу. Цундела дӀа жима сама а довлий, оха, везан Дела, лелорг хӀун ду техьа, со веллачул тӀаьхьа сан тӀаьхье, сан доьзал хӀун цӀе юьсур ю техьа? Ас хьалха Украинехь тӀом бина, со дӀакхелхина, со велла, со вийна аьлла, со вуьйцур вуй те, 100 шо даьлча сан цӀе йоккхур юй те аьлча, йоккхур яц, валлахӀи. Цхьаннен дага вогӀур ву цхьана велла, вийна бахар аьлла. Тахана нохчийн къоман бу шуна бийца, къонахой бу шуна, турпалхой бу шуна, вай уьш ца бийцича, оха тӀаьхьа шина тӀамехь бийца а бу шуна. 50 000 герга эскар ду боху аша тахана, вовшах тоьхна Нохчийчохь. Оцу 50 000 эскархочух цхьаъ хьо нохчийн къомах ваьлла турпалхо ву хӀара, тхох ваьлла турпалхо ву аьлла дуьнен чохь цӀе йоккхуш шайна юкъара ваьлла турпалхо вийцийш? Аша вуьйцур вац, кхин 100 000, кхин 100 000 вовшахкхета, хӀунда аьлча АллахӀ Делан динна дуьхьа а доцу дела, я къоман дуьхьа а доцу дела аша лелош дерг. Цу хӀуманна ойла мегар ду шуна тахана. А вай бу бийца, иншааллахӀ, бу а бу, кхин тӀе хир а бу. ТӀаккха вежаршка а боху вай тахана, хӀара масалан ду шуна вайна хӀара. Вай барт ца хилар ду шуна хӀара тахана. Вай даьржина, дӀасакхиссина, хӀоранна шен-шен амбицеш шен политический, шен-шен даржаш шен тахана. Шу вай мах тахана, мел мах бу вайн гуш ду вайн тахана, вай мел пусар ду гуш ду вайн, дерг дуьнено, вай цхьа а сий доций, я Зеламахе, Дала декъало цуьнан доьзале хаьттина хӀума доций, я нохчийн къоме хаьттина хӀума доций. Цундела пассивность яц, вежарий, пассивность ю, йоккха чу бовлуш болу, цхьа кӀеззиг болу вежарий бен вай къоман юккъехь волу. Цхьа а тахана я араваьлла, барт бина, митинг йина, вовшахкхетта, цхьа а мероприяти яц вай йина, я дӀа ма ло, я и ву аьлла, мостагӀа ву аьлла. Кхин тӀаьхьа тӀебогӀучарна неӀарш хьайлина мухӀлена. ХӀинцачул тӀаьхьа иштта дӀа тӀуьскаш а юуш вай вовшийн карах дуй, ла а леш, дӀа вовшийн дийца а дуьйцуш Ӏийр ду вай, кхин хӀумма дийр дац вай. Барт хилла тахана, масалан, доккха масал ду шуна тахана, дӀавелла Красиков вуй иза тахана. Вай дог дохо тахана, вай дог дожо, дина, хӀоттийна сурт ду шуна иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Юсуп дӀакхелхинчу хенахь, со цу хенахь цӀахь ву. ТӀаккха цара цигахь лелийнарг дуьйцу вай цхьа жимма вайна хууш дерг, вайна гинарг. Цу дуьхьал иза дӀакхелхина, и уже цӀа валош ву, кеман тӀе цӀа валош ву аьллачу хенахь. Цигахь аэропортехь шортта нах бара вовшахкхетта. ТӀаккха уже гуш дара иза, цхьа уже серьёзно хӀума ду иза, видимо, Путине лайша ойла йинчух тера дацара. Царна цхьа неожиданность яра хилларг, действительно. Абу Халица ма-аллара, цхьа шаьш бина болу болх бу йоху 20 шарахь. И шайн пропаганда ю, цо болх ца бина, цу дийнахь, видимо, кхеттачух тера дара, уьш болх бина, чӀогӀа кӀезиг ден болх бина, церан пропаганда ю. ТӀаккха уьш шайн ситуаци цхьа мелла оседлать де гӀоьрти уьш. Цига мила вара хӀара? Валлахьи, лорд вара цхьа, суна важа Демилхан вара цхьа, суна цу шиннах точно цхьаъ вара хаьа суна иза. Лорди, Патриоти вара моьтту суна иза, цу машинахь хилларг уьш. Хьабаьхкина, тӀаккха цхьа иштта цу нахе хаза къамел деш бу уьш, иштта, ну, йоккха колонна яра цигахь цига уже, тӀе йогӀуш, машен уже, цуьнан, дакъа, машина чу а диллина, и цу выехать динчул тӀаьхьа, иштта паргӀат хьадуьйлахьара, туда-сюда, хӀара важа бохуш, цхьа хаза къамел деш бара уьш нахе. ТӀаккха и колонна, цуьнан тӀаьхьа дукха машинаш яра цигахь, дукха нах а бара. ТӀаккха цара и юьртий, иза дӀакъевлинера цара машинаш уьш чу ца йохкича. Видимо, и нах цхьа ца гулбалийта дина аьлла хетара, но на самом деле цара динарг дика дара, дика нисделира-кх, алхьамдулиллахӀ. Действительно, цара машинаш цу юьрта чу йоуьйтуш хиллехьара, цигахь цхьа вообще пробка а хӀоьттина, цхьа йоккха бардак хила йиш йолуш яра. А цара юьрт дӀакъевлина, дӀакъевлича машинаш, ойла йистехь юьтуш, гӀаш чубоьлхуш бара цига. Машен а йиттинчул тӀаьхьа цхьа километр, 2 километр гӀаш тӀе ваха везара-кх, маьждиг тӀе кхаччалц. Ну, дика дӀаваха везара цига. Иза чӀогӀа дика нисделира, алхьамдулиллахӀ, да, цхьа нах, иза маьждиг долчу шортта нах бара, хӀинца суна тысячами ала хуур дац, но дукха нах бара, но минимум, цхьа 20-30 тысяч варий те аьлла, оццул нах бара цига вовшахкхетта. И ша долу маьждиг гон, цхьа массанхьа дукха нах бара, эцу по улицам дуй. ТӀаккха цигахь хьокху Путине пехотинцаш лелийнарг дуьйцу вай. И цхьа неожиданность хилар билгало яра иза, оццул нах вовшахкхетар бу аьлла. Вначале и нах цига раз тӀегулбала болабелча, уьш ша цига стенна дӀахӀиттина бара, камераш тӀе снимать ма йойта аьлла дӀахӀиттина бара, уьш шортта хьабалийнарг Путине пехотинцаш. ТӀаккха вай дукха хилча, вай цхьа хӀума тӀе вовшахкхетча, церан дакъа хӀума ца хилар билгало яра иза. Цигахь цхьанний тӀе воьду и пехотинец вуй, пехотинец хилчам, цхьа дарж дара царна, цхьа пехотинец, пехотинец ву-кх и доцца дийцича. Цхьанний тӀе воьду, иштта телефон тӀе снимать ма е олий, да, допустим. А цигахь и нах тысячами ма бу телефонаш тӀе снимать деш, и шайла и ситуаци цигахь йолу. ТӀаккха цхьа дурачкаш санна буьйлабелла лелаш бара уьш, цхьанна тӀе воьду, там телефон дӀаяккха олу, вукхо телефон охьайохуьйту, масала, и дехьа ма ваьлла, вукхо телефон хьалайохуьйту, ткъа уже кхийти уьш, цхьа бесполезно дуй. Цхьа, в общем, церан карара даьлла дара и хӀума дуй. ТӀаккха цигахь уже и маьждиг чохь а цуьнан цхьа дика тоьшаллаш деш, эцу моменташкахь и цхьа къонах хилар, хӀинца цигахь баьхкина болу нах а, иза цхьа даржехь вара аьлла, ахчанна дуьхьа веана цхьа а ма вац цига. Цига баккъал дац, Юсуп дукха а везаш, и къонах хеташ баьхкина нах бу. ТӀаккха хӀокхуьнан хӀоттаделларг хӀун дара, тахана Рамзан паччахь вала, хӀокхуьнан Рамзане дуьйцуш дерг хӀун ду? Цуьнгахь цхьа дарж ду аьлла, и дарж дац, цу дарже дӀахӀиттинарш, цуьнан гон дӀа гулбеллачара хьесто иза. И бохург хӀун ду, Рамзан хьестош, я цуьнан да искренне хьестош цхьаллиг вара цхьаъ вац. А кхузахь 20-30 тысяч уьш, мел хила цхьа дукха нах бара цигахь, уьш вовшах а кхетта, чӀогӀа царна цхьа, мо эр ду, царна цхьа печальный картина а дарий, тӀаккха цхьа бусалба нахана чӀогӀа хаза картина а дарий иза. Действительно, цигахь гӀалгӀай, суьйли бара хьабаьхкина. Иштта, алхьамдулиллахӀ, и хаза де а дара иза. ТӀаккха кхара бина болу болх буй, иза чекх ца беллий, дуьйна, кхарна цхьа билгал долуш хӀума а дара иза. В общем, иштта хӀума дара-кх цигахь. ТӀаккха хӀокху пехотинчиг вистхир вара со цхьа жимма. ХӀинца и хӀума Юсупс динарг и шена цхьа присвоить дан гӀерташ, шайн элаш шайга де аьлларг дара цара деш дерг. Цу тӀехь къахьоьгуш бу-кх уьш. Нагахь санна иштта цӀе шайна езахь, иштта цӀе-м шу хир а яц. Иштта вай къоман мостагӀий, цхьа Делан мостагӀий шайн карах тӀехь шу дӀабаха лууш делахь, цу Буданов тӀехь сецча ма дац иза. Шаманов дийна ву шуна хӀинца, шу ваша ма вуй, и шу Геройш России ду шу, тӀаккха и Шаманов Герой России ву, иза а дийна ву шуна, хӀинца велла вац шуна иза. ТӀаккха хӀокху Алдехь, хӀинца цхьана дийнахь 8 с чем-то дац, зударий тӀехь бойуш, баккхийрий нах тӀехь бераш дойуш, и питерский ОМОН юй, цу юккъера нах а дийна бу шуна. Шу цхьа иштта, шайн цхьа къонахах, шайн цхьа цӀе яккхийта лууш дуй шу? Вот дӀабахий шу уьш, дац? ТӀаккха уьш шу дӀабаьхна девллачул тӀаьхьа вай кхин а списокаш лур ю шуьга. Иштта и нохчийн къоман тӀехь къизалла лелийнарш, и нах бац, вайн списокаш карор ю шуна. Аша дийр ма дац хӀумма, хӀунда дийр дац хаьий шуна? Шайн эла вуй, шайн куратор вуй, цо магийнарг бен, аша хӀумма деш доцу дера. А цара шуна магор дац, я Буданове магор дац, я Шаманове магор дац, я мага а ца дина цкъа а. А цара шайн элой буй, цара ца магийнарг аша хӀумма деш дац. Цо гойтуш ду шу цхьа я мехкан да вац цигахь дуй. Мехкан да хила мел кӀезиг а хӀун дан деза? ХӀан, Рамзан мехкан да ву боху аша? Просто элементарно цхьа хӀума ду-кх. И гӀазкхий арабахийша цигара. Шуьга даже дин чу дуьйла а ца боху шуьга. Цкъа просто и гӀазкхий арабахийша, тӀаккха шу бусалба делахь а, дацахь а, и мехкан да бохуш дерг цхьа жимма тера хир ду цунах. Хаза Ханкала ара яккха, хьул массара и церан базанаш, и гӀазкхий уьш арабаха, шайн тӀехула хоьхкуш долу, шайга ца хоьхкуш долу вертолеташ дац, и военный шайн тӀехула хоьхкуш долу. Уьш а совцаде. ТӀаккха ден цхьа жимма тера хир ду шу цу мехкан дайшах дуй. Уьш дӀабоьлчул тӀаьхьа-м шу кӀирнах кхин дахлур долуш ма дац шу. Максимум кӀира ду шу. ГӀазкхий арабоьлчул тӀаьхьа кӀирнах бен шу дехар долуш дац. Шуна и дукха дика а хаьа. Цундела и Рамзанца бохург дуй, и ду шуна бакъ. Путин и пехотинец, коьллаш юккъе, вот и ду аша хьалаца дезаш дерг. Со вели. Цхьа вон язйина, дагадеа суна. И араваьлла Красиков тахана пожизненно хан тоьхна чу воьллина вари, цу чохь воллуш, цуьнгара чӀир эца мелла а хала хир дара. Алла Дала шен хьикматца вайн тахана, вайн вон ду моьттург дика ду, дика ду моьттург вон ду олуш ду. Иза вайн цхьа гӀайгӀане вай легош далахь и аравалар, Дала оцу чуьра ара а ваьккхина, хьан цӀа а валийна. Оцу Юсупс и Буданов жӀаьла топ тоьхна ма-дерра, и жӀаьла вайга чӀир эцийта хьан цӀа далийна ду шуна. Дала мукъалахь, кеста, иншааллахӀ, вай къомех иштта цхьа Юсуп вала а ваьлла, и жӀаьла, и санна долу жӀаьла, уьш Дала мукъалахь, иштта тоьпаш етташ догӀур долуш ду шуна, иншааллахӀ. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Иза иштта вийна дӀаваккха, гӀетар долуш, леррина дуьхьал вахана, цӀий куз тесина, стейдитина. Кхин цхьа хӀума ду, Юсуп масийтта шарахь цӀа ца воьдуш Ӏара боху иза. Кхаа-деа шарахь хӀинца Москвара цӀа ваха хала ма дац и. ХӀинца обычно Москва Ӏаш волу саг, тем более цхьа Юсуп санна волу, уьш баш, цхьа мохк ца безаш ма хьайний иза. ХӀора баттахь цӀа ваха и ахча доцуш хилла вац и. ТӀаккха иштта цӀа ца вахар бахьана хӀун ду аьлча, Диасия как бы хаьттича, хӀара Путине пехотинцаш буй, уьш ган а ца лаьара. Просто уьш ган а ца лаьара ду бахара цунна дуй. Даже Москвахь а дац, уьш цхьанна ган ца лууш дац, уьш вовшах кхетча, уьш цхьа ресторанашкахь вовшах кхетча буй, хиъча цу чу а ца воьду бахара дуй. Оццул цаьрга и неприязнь йолуш дуй. Шен гергара нах шен ган лиъча, короче, да, типа, уьш Москвахь а балабой, цигахь вовшах кхета бахара шен гергарчаьрца дуй. Цундела шу гӀуккхир дац, и шайх ву алий, эшин заказ ю алий, шу бӀаьрга хьадаьхкина деза вац иза. Шуьга хила презрение юкъа дац. Хила ма деззара, бусалба стеган хила ма еззара отношение ю Юсупа шуьга хилларг. Иштта дукха ду уьш дийца дац, тоъал дийцина аьлла хета суна уже. И шух ца хилла аьлла дац шуна, и билггал хилийта. ТӀаккха нахана а билггал хилийта, царна-м дукха дика хаьара иза. Со вела. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, вежарий. Абу Зайд, цхьа ах минот хан лой ахь вистхила? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дера лаккхий ду кхана вистхила. ДӀагӀонаш, веза а сийлахь волчу АллахӀа Юсуп декъал войла. Иштта Юсуп санна Ӏамал хилла хинна болу вай бусалба вежарий, йижарий, АллахӀ декъал бойла уьш. Веза а сийлахь волчу АллахӀа церан некъа тӀаьхьадерза доьналла, ийман лойла муха бисинчу вайна массарна. Абу Халид Тумсо аьллачунца ши дош аьлла, дӀахоьцу сан. Абу Халид, цхьа жимма хьалха хьуна, хьаца чохь хьан къамелан записка иштта ладегӀарехь, хьан ойланах, хьан къамелах нийса ойла кхоллаелла ца хиллера хьуна сан. Цундела иштта хӀокху канал чохь вежаршна юкъахь хьоьга со вистхила дела тохара, цундела иштта кху юкъахь вистхила лиънера суна. Делан дуьхьа иштта цу тӀера со юхаваьлла хьуна, нийса ойла кхоллаелла ца хилла хьуна сан хьоьх. АллахӀ дуьхьа къинтӀера вала суна. Совар, иштта даккхийчех дац, АллахӀ къинтӀера волийла массо а бусалба стагана, вай вовшийн кхеташ хилча коьртаниг иза ду, АллахӀ реза хуьлда вистхиларна, цхьа хӀума дац суна уьш. Хезаш вуй со, вежарий? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш ву хьуна со. ХӀинца, Абу Зайдо аьлларг дац, и цунна дера дара, аса хӀинца суна хууш долу хӀуманна царна боху шуна аша, вежарий. И Юсупа, иза хӀинца и Тимирханов ма вац, и шен цхьа по паспорту кхин фамили ма юй цунна. Иза розыскехь а волуш, даже 2001 или второй год ду моьтту суна. И телефон чухула даже иштта цхьа къамел деш вацара кхин. ХӀинца, например, цунна связи вала везаш волчу хенахь, иштта цхьа телефон дӀа а тоьхна, къамел дан аьтто а боцуш, хабар дӀахӀитта дезаш, цхьа иштта ца хуьлу, ларлуш ву кхин цу хенахь розыскехь волуш аьлла гӀерташ ву со федеральный. И цхьа маьрша лелла а вац и лелачу хенахь цу Россехь бохург ду сайн. Иштта шен цхьа къахьегаш лелла саг ву кхин. Всё время ала гӀерташ ву со. ХӀинца иштта паргӀат я цӀа ца вара, я дӀа ца вахара, паргӀат хила вац бохург ду сайн, годами иштта лелла ву и цигахь. ХӀинца суна хууш долу хӀуманна царна иштта ду кхин. Со ваьлла шуна. ХӀаъ, дона, Муслим, иштта ду иза, дац иза конкретно, цхьа хӀуманаш долу. Кху чуьра араваьлла момент яра цхьа суна. Уже масийтта меттехь цхьа уже засветиться дина, цхьа кхин баш, иштта гӀаравуьйлуш лелла вац иза. Мелла скрытый образ жизни олу иза. Иштта лелла ву иза. ХӀинца кхин цхьа момент ю. Юсуфи да вийна кхаьчкъиш. Вен вийна, вагина хилла-кх цаьрга. АллахӀ гечдойла цунна. ТӀаккха иштта случай суна кхин а йо иза. Оха Юсупс динарг ду, алхьамдулиллахӀ. Цхьа жимма, цхьа карахь цхьа таро хилча, тӀаккха и дан доьналла, хьекъал хилча, далуш хӀумаш ду уьш. ТӀаккха Юсупс хӀун дина? Цара вовшах бохк ма бохку, хӀунда аьлча бусалба нехан санна яц церан йолу отношени. Бусалба наха, цхьа АллахӀ шайна хӀиттийна йолу дозанаш юй, цуьнга тӀех ца вала а доьгӀна ларло-кх. ТӀаккха ахчанах бохкалуш хила ма хуьлу бусалба нах, амма, алхьамдулиллахӀ, керстанашна юкъахь санна ца хуьлу-кх. Цара вовшах вухку, ахь цхьа жимма ахча делча. Ткъа Юсупс шен цхьа агӀо карабина-кх цуьнан, и непосредственно шен дена, шен да вуьйш а, и вагош а, цигахь и дакъа лаьцна болу и гӀазкхий буй, уьш муьлш бу тӀаьхьакхиъна-кх иза. Церан цӀераш, фамилиш, уьш муьлхачу гӀалара бу, по России гӀазкхий бу уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа цига по адресам лела а лелаш, хӀинца вайна ма хаьара, хӀинца уже массарна дойуш дуй, ша Юсуф, и хӀума дуй, можно сказать, и диверсионный болх ала мегар ду-кх цунах, и чӀогӀа бойуш хилла ву иза, и болх лелийна а ву иза. Можно сказать, равнинный муджахид хилла ала мегар ду-кх и дац. ТӀаккха по адресам и нах буй, царна тӀехь болх бина, цо и исс гӀазкхи вуй, хӀинца царех, может, кхин а дукха хила там бу уьш, но царех исс гӀазкхи вуй, уьш Далла дуьхьа дӀахьажо каяьлла цунна, алхьамдулиллахӀ. Шен да вийна болу гӀазкхи буй, цу юккъахь хилларш, участие принимать динарш. И болх а бина цо, алхьамдулиллахӀ. В общем, и вайн опять-таки гой шуна, вайн цхьа АллахӀа гучудехка хӀумаш ду уьш. Уьш гучу ца дехха, и санна долу хӀумаш, хӀинца и цхьа саг бен вац шуна, ойла йой вай цу хӀуманна. И цхьана сагиг хӀун дало, вот и ду-кх и билгало. Опять-таки, гой шуна, бусалба сагехьа, хӀинца ахча долу нах нохчашна юкъахь мел дукха бу буй, миллиардераш тӀехь ма бу нохчашна юкъахь. ТӀаккха цхьаволчунна карадена долу ахчанах хӀун хуьлу, масала, цуьнах цхьа дозаллаш деш, цуьнах кураллаш еш, йоӀ маре йоьдучун хӀун дина 500 миллион доьхкиний, кӀант зуда яьллачун миллиард доьхкиний бохуш хьахийш ма ду вайн, дуй, нохчашкара. ХӀун дина Европехь свадьба хӀоттийна, Москва хӀоттийна бохуш. Цара и ахча стенга хьажийна, тӀаккха Юсуп-Хьаьжас и стенга хьажийна. И карахь хиларх, допустим, ца тоьа иза, иза нийса дӀахьаждар. ТӀаккха цхьа жима хьекъал а хилча, цхьа жима карахь долу ахча а хилча, саге далуш дерг ду шуна иза. Цхьана саге дан делла хӀумаш ду шуна хӀинца вай дуьйцурш. Миска нахе и хьажавелла, эс Путине пехотинец бара цо лелийна нийса юьхь дуьхьал. ТӀаккха дуьйна мел кӀезга уже вай, и 10 гӀазкхи Далла дуьхьа цо дӀахьажийна. ТӀаккха хьо цо и бага тапчийтинарг, цхьайтталгӀаниг вуй, уже вайна хууш дерг ду шуна иза. Вай ца хууш а, иншаллахӀ, дац кхин а дукха хир ду уьш, къематдийнахь. АллахӀа билгалдоккхур ду вайна иза. Цундела и цхьа вай хьекъал хилар, тӀаккха и ахча оьший оьшу, а хӀун дан оьший? Сен оьшу ду ахча, масала? АллахӀ дин тӀехь дӀахьажда. ТӀаккха вай мохк паргӀатбаккха. Цигахь АллахӀ дош дӀахӀотта. Ахча оьшу аьлча оьшу шуна. Ахча долчо ахчанца тӀе гӀо дан тӀехь ду цуьнан, ткъа могушалла йолчунца тӀе, могушаллаца тӀе гӀо дар тӀехь ду цуьнан, Ӏилма долчо Ӏилманца гӀо дар тӀехь ду цуьнан. Иштта хӀораммо ойла е шу делахь. Юсуфиг дан делларг вайга а дан дала йиш йолуш ду. Ткъа вай искренне хилчахьана, вай къахьегчахьана, АллахӀа вайна а дала йиш йолуш ду иза. Цундела хӀорана ша цхьа кӀезиг ца хеташ делахь, соьга-м хӀун далур дара бохуш, хьо Ӏаш хилча, хьоьга да действительно хӀумма далур дац. Делахь, Юсупиг дан делларг, иншаллахӀ, соьга а далур ду-кх, ас цу тӀехь къахьоьгур ду-кх. Ткъа АллахӀ нисдан йиш юй хьоьга и ца далуш а, амма и динчунна АллахӀа хьуна дӀаяздор ду иза. Хьо цӀена нийта а долуш, цу некъе араваьлча, хьо просто лифт чу хиъна, и кнопка тӀе а таьӀна, хьо охьавоьдучу лифт хеца а елла чу кхетахь, иншаллахӀ, хьо шахӀид хир волуш ву. И хаа деза вайна. Савели. Делахь, цу къонахчо гам гойтина. 21 век, век технологий. Керстанеха бен чохь Ӏаш волушехь, гӀазкхи бен чохь Ӏаш волушехь, оцу нахера чӀир эца а, уьш дӀакерчабан а, тӀаккха царна уггаре а лакхара волчарах, то есть церан турпалхо, керстанех турпалхо волчарах верг дӀакарчо а АллахӀ Дала тавфикъ делла цунна. Цо вайна гойтург хӀун ду? Цо вайна гойтург АллахӀа шена тӀе болх биллина, бахьанаш лелош волу саг вуй, АллахӀ Дала лара а во, АллахӀ Дала цуьнга чекх а доккху, Дала цунна ка а йоккху. ТӀаккха Дала иза цунна дуьнен чохь, эхартахь саца а до цунна иза. Дуьнен чохь, эхартахь саца а до иза. ХӀунда аьлча цхьадолу хӀума эхартахь юхадерзош хуьлу, цхьадерг дуьнен чохь, эхартахь юхадерзош хуьлу. ЧӀогӀа дерг ду и, гуттаре а чӀогӀа дерг. И цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала тешна ду вай, ер санна болу къонахий, АллахӀ Дала дуьнен чохь а, эхартахь а церан цӀе сацийна. Цундела тахана 6 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа а, и 6 шо бен дац тахана. Иза 60 шо дӀадаьлча, 300 шо дӀадаьлча, тахана и АллахӀ Дала шен хьикматца сацош ю и цӀе. Тахана бевзаш ма бу уьш. 1000 шо дӀадаьлларг ву, масалан, имам Ахьмада дийцарш, цунна къонахаллаш, цунна и низаман, оцу харцонна дуьхьал ваьлла, оцу харцонна дуьхьал а ваьлла, оцу Делан мостагӀашна дуьхьал а ваьлла, масалан, цуьнан сацар, цо дина долу къамел, цо хьегна долу къа, цо дина долу джихад, цуьнан набахта, цуьнан еттар, цуьнан Ӏазап дар, цуьнан таӀзар, ша мел дерг а, и лайна цо, и цуьнан ял са йолуш, йоккха хуьлуш, АллахӀ Дала цундела, тахана имам Ахьмад санна цуьнан заманехь мел дукха Ӏилма нах хилла хаьа шуна. Дуккха Ӏилма нах хилла, цул а чӀогӀа Ӏилма долуш, доцуш, дуккха Ӏилма нах хилла, амма тахана цхьаберш АллахӀ Дала цхьа муха цунах цхьа къаста а бина билггал совцабо-кх цхьаберш, цхьаболчеран цӀий. Иза иштта ша дац иза. Тахана, масалан, имам Ахьмад кхоалгӀа бӀешарчохь хилла, масалан, вай терах царний. Масалан, Ибн Таймия, там, ворхӀалгӀа, бархӀалгӀа бӀешарчохь хилла. Уьш, масалан, цаьрца цушна юкъахь, масалан, 400, 500 шо ду. Амма АллахӀ Дала тахана иштта цара лайна йолу халоне хьаьжжина, церан хилла йолу яллане хьаьжжина АллахӀ Дала цара дина болу болх дуьнен чохь, эхартахь бекхам бу царна. Цундела вайна цунах масал хила деза. Тахана иза иштта дӀадала дезаш дац иза. Тахана цу наха хьегна долу къа а, йоккха импери дуьхьал цара беш болу болх а, цунах гӀуллакх хуьлуш хилар, цунах аьтту хуьлуш хилар вайна билгал ду иза тахана. Просто вай Делах тешаш ду уггар хьалха. Иза вай мел долу кху дуьнен тӀера адамах вай къасталуш хӀума ду иза, вай Делах тешаш хилар. Ткъа Делах тешаш волу саг тахана, цунна хаьа ша шена юхаверза меттиг буй хаьа цунна. Ша дикане кхочур вуй хаьа цунна. ТӀаккха шена цунах йоккха ял хир юй хаьа цунна. Ткъа и мел долу хӀума цунна хаа хууш, цунна кхин атта хуьлу и болх бан. Цундела баккъала а Делах тешаш волу сага цунна Дала тӀе болх биллина бахьана шеличхьана иза ваьлла, вайна тӀехь ду-кх иза. Тахана массарна а вайна тӀехь ду иза. Делан мостагӀчуьнгара бекхам, цуьнгара, масалан, барт хатта, тӀаккха вай чӀирхочуьнгара чӀир чу ерза, тахана вай латтана тӀе веана, дӀавуьттина волу мостагӀа араваккха, вай тахана массарна тӀехь долуш долу, цхьатерра вай массарна тӀехь долуш долу важиб ду иза. Вай аьттоне хьаьжжина, вай болуш болу гӀирсане хьаьжжина, царна дуьхьал болх бан безаш ду. Тахана маттаца болх бан бен аьтто вай бац, цхьа маттаца болх бо вай, и маттаца царна болх бинчул тӀаьхьа вай куьйге, вай далахьа куьйгаца болх бо вай, вай балачу агӀор даьхни царна бечу вай даьхни царна бо иза, вай массарна тӀехь ду иза. Тахана даьхни доккхучунна тӀехь ду иза, куьйгаца царна аьтту болчунна тӀехь ду иза, маттаца царна аьтту болчунна тӀехь ду иза, Ӏеламнахана тӀехь ду иза, вайн массарна цхьатерра тӀехь долуш долу важиб ду иза. Вай мохк паргӀат баллалц. Вай тахана, вай махка тӀехьа, вай эли хиллалц. Тахана вайн тӀехь ду иза. Вай Делан низам дӀахӀотталлалц вайн тӀехь ду иза. Цул тӀаьхьа эцу меттехьа вайна вай Ӏалашо кхочушхуьлуш ю. Цунах сийлахьчу АллахӀ Дала шен дин дезачарах а, шен дин дуьхьа болх бечарах а, шен дош хьалаайдечарах а дойла-кх вай. آمين. اللهم آمين. Вежарий, дукхах болчарна мотт там бу дела, цхьа случайно и хӀума дац, и Буданов цо вийра. Цхьа случайно нисделла ду, цхьа случайно и тӀе оттаделла ву, цхьа случайно мичахь ву хиъна цунна. Иштта дац шуна. ХӀинца и хууш болу вежарий бу. Цо цу тӀехь шерашкахь къахьегна шуна цо цу тӀехь. Шерашкахь хуьлу, хьалхе дуьйна, мичахь Ӏаш ву, мича хуьлу лелаш ву, мича вогӀу, мичара дӀавоьду. Иза балхана даже шен кечам беш, дукха бахьанаш лелийна, даже диета лелийна цо, примерно, допустим, хӀинца машена чохь шен цхьа меттехь кӀелхьена Ӏан везахь, шорта Ӏан везаш хилча, туалете шен ца лела, масала, хӀун яа еза ша. ТӀаккха цу хьалхе дуьйна цу хӀуманна кечам беш, даже и диета бахьана долуш шен могушаллина цхьа зе а хилар боху цуьнан желудкана дуй. Цундела цхьа иштта хӀума просто так хуьлуш дац шуна. Цо и важа исс-гӀазкхи кхин вера, и цхьа атта хила хӀумаш дац шуна уьш, цхьа наблюдачка цхьа ма хьабеана бац шуна уьш. Тоже уьш мичахь Ӏаш бу хьожуш, церан режим дня хӀун ю, уьш мича арабовлу, мича боьлху, мичара хьабогӀу, цхьа просто хила хӀумаш дац уьш. Уьш годами къа а хьоьгуш лелийна хӀумаш ду уьш. Цундела иштта леличи бен, и вай цхьа бахьанаш лело дезаш ду, вай цхьа просто так цхьа ара а ваьлла, там, цхьана дийнахь, короче, да, цу меттехь вара иза-м олий, как бы, да, хӀума деш хилча гена ца доьду иза. Цуьнга уже тӀаккха цхьаъ а бен дӀаваккхалур вац. Цо и бахьанаш леладар бахьана долуш, конспираци ерг, телефон ерг, камера ерг, да, и хӀумаш изучать деш, цхьа чӀогӀа ювелирно дина белхаш ду шуна шадерш дуй. Цундела иза-м цо цхьа атта дина дара аьлла дац, ца хетийта боху вай, дай. Шаршка, шаршка къахьоьгуш лелийна хӀумаш ду шуна уьш, дай. Массо а агӀор шадолу бахьана дан а деш, тӀаккха Аллахьна тӀе а тевжаш лело дезаш ду вай, лелош дерг, дай. Савели. Делахь ма атта дагӀар ца хилла Юсуфе, мукъала бакъ, иншаАллахӀ, декъал войла кхаз. Абу Халид Тумсо, Аллахь реза хуьлда, Аллахь диканца бекхам бойла. Зайд, хьо хӀун деш ву, хьал муха ду хьан, Абу Зайд? Кхел хӀун ду ахьа? И зуда дацара ас хьоьга хьехина долу. Иза кхин кара ца догӀуш дуй, Дала хӀаллакволу дуй, чӀогӀа лечу лелаш ду иза. Цундела кхин личку связи ца волуш Ӏийна со. ТӀаьхьа дуьйцур ду вай, иншаАллахӀ. Юсуп чохь волчу хенахь а чӀогӀа цхьа достойно дуьйхьна чекхваьлла ву иза, чохь волча а хуьлу цигахь цхьа. Мила варий, Мурад Мусаев варий иза. Цига тезетахь цо дийцара-кх иза. Цигахь хиллачу хенахь дагадогӀу хир ду иза. Цигахь цхьа и, видимо, цхьа баракаш хиллачух тера ду, цхьана чуьра вукху чу вахча, цхьа нарушение хуьлий, юха цхьа одиночка чу волуш, цхьа иштта цхьа хӀумаш ду, и чохь баьхкинчу хенахь хӀора ду иза, и хӀума суна дика ца дойзу, хӀунда аьлча иштта чохь ваьллина со воцалера, цу тюрьмашкахь йолу и ситуация хьадийцар доцург. ТӀаккха кхин цхьа бусалба ваша вара боху, и дехьа барак чохь цхьа цомгуш хилла дац цхьа иштта цхьа, ну, вон долуш. ТӀаккха и нарушение йича, цхьа со масийтта баттана, и цхьа одиночка чу волуш, иштта ситуация яра боху. ТӀаккха Юсупана тӀехь особо внимание яра боху цигара, и администрация тюрьмы юй, жимма, цхьа жимма хӀума долушехь, и максимально, типа, шайга далуш долу зе дац, и Юсупана деш. Тем не менее, короче, вукху дела иштта Юсуп цига вахча, цига баккхий баш боккха пайда хир бац, бусалба башна тӀехӀотта а, цуьнан гӀуллакхе хьажа а, тӀаккха кхин баш боккха пайда хьоьга баалур бац, амма хьуна цунах доккха зе хир ду аьлча, абсолютно шек дӀа а воцуш, цара хӀуъа дахь, короче, аьлла, иштта ара а ваьлла, цига дехьа барак чу а вахана, иза бусалба вешин гӀуллакхе хьожуш а, как бы, хуьлий, цуьнан тӀехӀоьттина, иштта лелар боху иза, дай. Кхин а цхьа цомгуш дуьйцура цо, цунна шадерш дага ца догӀу. В общем, миччана дӀахаьчча, иштта достойно, къонах волуш, бусалба нах дукха а безаш, хӀинца и бусалба нехан сифат дуьйцучу хенахь, бусалба нахаца кӀеда-мерза хиларий, Делан мостагӀашца шога хиларий бохуш буьйцуш хуьлу уьш. Вот массо а меттехь и вуьйцучу хенахь иштта бен хаалуш вац иза. Ткъа и мел шога хилла, хӀинца цара дийцинарг чӀогӀа кӀезиг дукха дац. Цуьнан массо а агӀор и проявлять дина ду-кх цо. И билггал болу керста нахаца а дина, хӀокху тӀехь шаьш бусалба бу бохуш болу, лелаш болу хӀара Путинан пехотинцаш буй, цаьрга а дина. Абсолютно цо цхьанна и цаьргахь Ӏедал ду аьллий, цо цхьа юхаяьккхина меттиг дуй, цо цхьа задний яьккхина меттиг, вообще хаалуш яц, массаьрга ладоьгӀчий. Иштта пример для подражания олу иза, иштта масал ду-кх вайна иза. Вай хен чохь хилла ду иза, хӀинца вайна обычно цхьа дуьйцучу хенахь гӀула сахьабаш бара, пайхамар вара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча, цаьргана вай кхочур дацара аьлла ма хетий вайна. ТӀаккха вай заман чохь а билггал ду-кх иштта нах хилар. АлхьамдулиллахӀ, царех дац тера а болуш. ТӀаккха вайн бусалба нах хила ма-беззара буьйцучу хенахь иштта бан а болуш, цу керста нахе шога а болуш, бусалба нахах къа а хеташ. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха Дала мукъ лахь, вайна хӀинца а буй ца хууш, вай къоман юкъахь уьш бу аьлла цхьаллигора цхьа сомнение яц вай. Цхьа де тӀекхаьччахьана, Дала мукъ лахь, цаьрша шаьш буй дӀахоуьйтур ду. ТӀаккха цара дӀахаийтинчул тӀаьхьа и Делан мостагӀий дикка цец а бер бу, иншаАллахӀ. Со вели. Абу Зайд, и чохь волчу хенахь дуй цхьа, чохь цхьа могуш воцуш хилла цхьа у бахара, нохчи элар я бусулба саг, цхьа бусулба саг бохура чохь. Цига тӀе вахча шен цӀахь ма бохура, шена и зе хуьлушехь дуй, и могуш воцучу хенахь сих-сиха цуьнан шен камаял тӀе а воьдуш, Къуръан доьшура боху Юсупс дуй. И хилла хир ду суна, ас дикка запомнить дина хир дац, в общем, цхьа и картина дагадогӀу суна, и цхьа аьлча дагадеа суна, да, цхьа Къуръан деша вуьйцуш хилчух тера дара. Муслим, хьан цхьа микрофон леташ хир сан, вистхилла шу, вистхилла. Дела, со вистхила волавелча, вахло аьлла, дӀаера, сиба ца деза. Амма да, свободный волчу вистхилла. Вахвелчи. Дела, цхьа жима вахло со, да, дийцинчунна, да, ца хуьлу, цхьа жима дополнение, как разъяснение санна. ХӀинца къахьегара, хӀинца ахь тидам тӀебахийтина цунна, что шерашкахь лелла и аьлла, ца хуьлу, ша лелош дерг, массо а агӀо дерг ду-кх вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха хӀинца иштта къахьегара, хӀинца хӀокху чохь Абу Халид волчуьнгара как раз иза а эр дара аса, хӀинца масала цхьа видео ю-кх Абу Халиди, Абу Зайд Ӏаларой, Фатхьуддинний ву моьтту суна цигахь хеш ца хуьлу за кадром, Ӏилма Ӏамадар дешар аьлла, кегийчу наха обращение еш, цхьа дикка хьехам бу-кх церан беш, насихьат бу-кх деш. ХӀинца и говзалла юй, и леладар, годами, шен Ӏилма дуй и дешаш дерг. ТӀаккха и Ӏилма, и Ӏамадар ду-кх и. Самый банальный школьный Ӏилма а эр ду вай. Масала, хьуьлу физики, хими, биологи, школехь Ӏамош ерг эр ду вай, географи, истори, литератури, хӀинца несерьёзный предметаш хетар ю-кх уьш, тӀемехь оьшуш предметаш ю-кх уьш. Масала, географи тӀера дӀадолуш ду хьо разведчик хилар, хьан ориентироваться дан хьуна хаар. ТӀаккха биологи, медицина ю хьан ранение хилча, чов хилча, хьуна хӀун дан деза хаар. ТӀаккха хими, физика, иза фугасный дела, цунца доьзна хӀумаш ду уьш. ТӀаккха истори, как стратеги, тактика Ӏамаяр ду и. Цхьа хилларг, лелларг тӀемаш ма Ӏамабой. Даже литература, ахь иштта хӀума хьаэцча, доӀа хӀоттаеш цхьа говзалла, къамел, красноречие хилар ду иза. То есть и просто школьный даже Ӏилмаш ду, уьш а хьуна хьан хьекъала, и школехь Ӏамош дерг хӀун ду, нормально вайза эр ду-кх, Ӏамош дерг а хьуна Ӏилма Ӏамадар, хьан хьай как бы направление хьа а лаьцна, ахь кхидӀа Ӏамадар. ТӀаккха оцу вежарша цхьа дикка насихьат до цигахь. И чӀогӀа мехала долуш хӀума ду, и Ӏилма ду, и оьшуш хӀума ду. ТӀаккха иштта къахьега луучунна, масала, тахана дуккха кегий нах хир бу-кх, цхьа хӀума дийр дара-кх цара, дан лаьа-кх царна, и дегнаш кехкаш ду-кх цайн. Но хӀинца цайн кхетамехь муха ду, я пулемёт еза царна, я автомат еза царна, я стечкин еза царна аьлла, ойла хила тарло цайн. Вот иштта и Ӏилма уьш Ӏамадан болой, царна парор ду и хӀумаш леладан. ТӀаккха и годами лело дезачунахь, цигахь шен хьан настрой хила езаш ю. ХӀинца иза уже эцу толипаш дийча дика хир ду и. И къахьегар дуй, и Делан дош лакхадаккхар ю задача. И Делан дош лакхадаккха максимально бахьана дан, хьан нигат долуш хьо дӀакхалхар, вот и ду-кх вайн дезаш дерг. Но сиха ца гӀо со ваха а ван дӀакхалхар ву, результате или бан безаш болу болх буй, цунна цхьа ойла ца яра, иза гуш ду-кх вайн, оцу Юсупца лелийнарг иштта дац и. ХӀинца цхьа ара а ваьлла, ша хӀокхахь дӀакхелхар ву аьлла ца лелла-кх, максимально результате гӀиртина, и цу некъа тӀехь дӀа а кхелхина, Дала декъала войла и шахӀид, иншааллахӀ. Вот эцу хӀуманна и кегийчу наха иштта цунах масалш хьаэцча, и Ӏилма хаа дезар, и опыт, практика, тӀаккха с годами хуьлу, сиха ца нисло и, сразу ца нисло и, хӀинца ма хуьлу хьан цхьа резко результат ца хилча, а, сан гуьнахь дац, и соьга ца дало ала ца деза. Юха а хӀинца хӀокху чохь Абу Халид ву, масала, цо масал далор ду шуна, и Бадар хилли, я 10 ялахь, я 11 ялахь, походаш хилла-кх уьш, без таких конкретных сражений, цхьана меттехь цхьа Ӏад тухар доцург. То есть иштта возможно, что один, два, три, четыре раза, пять раз, иштта хьуна ма лаьа ка ца йолу-кх иштта, иштта нормально хӀума ду и. Ну, хьуна хӀума Ӏема ахь и лелачу хенахь, обязательно хьуна езаш йолу результат ца хиларх, результат ма ю, Ӏилма ма хуьлу, опыт хуьлу, практика хуьлу, и жим-жима вовшах а кхеташ, тӀаккха тӀехь уже говзаллаш шарло-кх. И иштта цу Юсупе иштта бен хила яц шуна. За один раз и, за один год и, иштта хила ма дац и, ошибкаш хуьлу, неудачаш хуьлу, ма боху ца нислуш а хуьлу. Цундела цхьа къахьегар дуй, и ойла хила еза, долгосрочно эр ду вай. ТӀаккха и долгосрочно къахьегарна Ӏилма деза, то есть и Ӏилма Ӏамо деза, всесторонне, массо а кепара. ТӀаккха шен цхьа нах хуьлу-кх шен хӀокху хӀуманна цхьа мелла говзалла ю шен хӀокху хӀуманна, тидоьду шен хӀума аьлла ца хуьлу, цхьа факультеташ муха хуьлу, нах гӀораш хуьлу-кх. По идее, иштта адамийн говзаллица иштта ду и, шен-шен направление, хӀун, масала, цхьаннен снайпер хила лаьа, вукхунна там разведчик хила лаьа аьлла. Но вай хьал муха ду? Вай до того гӀийла хьал ду, вай до того гӀелделла хьал ду, кӀезиг ду. Вай я цхьа, аса олуш дара кхин, цхьа универсальный солдат олу цунах, и хила дезаш хьал ду вай, иштта цу хьолехь ду вай. То есть шадерриге стараться, шадерриге во всех сферах жим-жим дина, всесторонне развитый эр ду-кх вай, всесторонне говзалла хила езаш. А иза къахьегар ду. Мотиваци хила еза, массо а кепара къахьега а деза. Цундела иза а эр дара ас, тӀаккха Абу Халида цара и бина болу хьехам ладогӀа, иза чӀогӀа мехала долуш хӀума ду, и Ӏилма Ӏамадар боху. И массо а кепара хӀинца, масала, ботаник эр ду вай. Цхьа простой хӀинца и до, са долу хӀумаш ю, там жукиш, там бабочкаш, я не знаю, кузнечикаш. Шен направление ю, и наука яц, наблюдение ю, нах цунна тӀехь наблюдать деш, роботехники, панцирши, дукха хӀумаш йина. Растение, цхьа простой хӀумаш дуй, Дала кхоьллина хӀума ма дуй, хьан дуьне мел ду, хӀара Аллахо кхоьллина хӀума ду, хӀара цунна ша кхоьллинчунна хьовса ойла е боху Дала. Иза Ӏилма дуй. Вот со хӀун ала гӀерташ, цхьа верг вешар вац цу Ӏилмех, цхьа ботаник аьлча ца хуьлу, хӀун ю аьлча ца хуьлу. Ну, и шадолу Ӏилма иштта важный ду, и Делан дуьхьа нигат дина, цхьа результат тӀехь Ӏамош, цу тӀехь кхиамаш бан беза вай, вежарий. Вай тахана до того гӀийла хьал ду, вайн всесторонне развитый нах безаш бу вай. Вай оццул кӀезиг ду вай. Цундела иза Ӏилман тӀе болх бохуьйтуш, бахьанаш лелош, вайна тӀехь бахьанаш дар ду, максимально больше количество раз, наилучшим образом. Результат Аллахехь ю. Цундела, хӀинца оцу Юсуп вай вуьйцуш, гуш ду-кх и, годами лелийна цо и. Годами всесторонне хилла, хӀинца хӀокху Абу Зайдо дуьйцуш, со ара вуьйш, чу вуьйш хилла, цо ма аллара, суна цхьадолу хӀума хеза хир дац, но суна хеззарг а боху ас. До, миска сагана гӀа дан дезахь, цхьа меценат санна олу цунах, сагӀа даккха дезахь, цхьанхьа тоха, герз тоха дезахь, кхидерг дезахь, массо а кепара лелош хилла-кх цо, универсальный санна. Вот иштта хьал ду вайгахь тахана, бусалбанийн уммат чӀогӀа гӀийла ду. ТӀаккха тӀаьхьарчу 30 шарахь, 40 шарахь чӀогӀа гӀийлалла хилла, я имею в виду, муджахӀидашна тӀехь дӀакхелхиний, карабаханий, чубехкиний, гӀелбелла бу, кӀезиг бу. Дуьненахь бохург ду сайн, хьал ду, гӀийла ду, потеряш йоккха ю, соотношение сил цхьа тера ма яц. Цундела алсам къахьега деза, Ӏилман тӀехь къахьега деза, всесторонне развиваться деш. Бахьанаш леладар тӀехь де деза, жим-жим, жим-жим. ТӀаккха юха подчеркнуть до, за один раз ца хуьлу шуна. Оцу чохь Абу Халид волчуьра кхо эр ду шуна, и первый поход ша, иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай сахьабаш ца нисделла шуна сразу, ма лаьа ца хуьлу иштта. Просто Дала ца яздинехь ма ца нисло. Но и шадерг эрна ца хуьлу шуна, и бахьанаш леладар. Цунах пайда а хуьлу шуна. ХӀинца вайна езаш йолу результат Ӏуьйра цхьа ца хуьлу, вайна результат муха, цхьа саг вевина, я цхьа мостагӀа хӀаллаквина, я цхьа эхь кхийтина, БТР, танк, вайна и хета результат. Но и результат обязательно и ца хилчи, ахь лелош болу болх, ахь лелийна йолу разведка, бахьанаш, и шаерг ма ю результат Далла хьалха. Опыт ю, эрна яйъана хан яц и. ХӀунда аьлча юххехула хьо кхин а говза хир ву. Масала, Юсуп муха хилла, говза хилла-кх и. ТӀаккха сиха дина дац и, я сиха деана дац цуьнга, жим-жим опыт приходит с практикой, олу цунах, с годами. Цундела хӀинца и цхьа Юсуп уникальный вара, и цунах нислур дацара аьлла, дегнаш а ца хуьлуьйтуш, вай санна вара-кх, вайна юккъера вара-кх, цо просто бахьанаш лелийна, цу тӀехь гӀарчӀ дог-ойла хилла цунна, цу тӀехь къа а хьаьгна цо. Цундела Дала результат дина. Дара-кх аса, Абу Зайд. Делахь важный тема ю, дика хьаэцна, алхьамдулиллахӀ. Аса доцца аьллера иза. Иза чӀогӀа важно ду иза, дац. Ойла еш хӀума дар дуй, допустим, цхьа жима хӀума ду ахь, анализ йо ахь, делахь муха нисделлий те. ТӀаккха плюс, минус, тӀаккха айхьа и ца дичи, делахь хьалха и хӀума лелийначара муха лелийна те аьлла, цхьа интересоваться дар ву дуй. Караваханарг, масала, суна ца аллаш цхьа. Нушиддин хир дара, цунна хийла цхьа дӀа а виган, юкъа дӀахаьчча, чӀогӀа хоьттура ас цуьнга, цара хьоьга хӀун хиттар, хӀун дира, муха хилар, И ток тухича муха лазо бохуш, цхьа интересоваться дора ас. ТӀаккха и валлахӀи нахе хеттар бахьана долуш, чӀогӀа интересно хуьлура суна хетта. Цара даже хӀун хаттарш до, церан подход муха хуьлу. Эцу хӀумано уже заранее чӀогӀа ден пайда бира суна, масала. Уже церан психология йовзара суна, они с какой стороны подходят, и уьш Ӏехабан уже Ӏилма хуьлу хьоьгахь. ХӀунда аьлча хьуна церан уже тактика йовзана хьуна. Хотя хьо хьоцу хӀуманах нисвелла вацахь а, и нисбелла болу вежарий буй, масала, шайн гондахьа, деваша хуьлийла иза, ненаша хуьлийла иза, и хӀума гинарш буй, цаьрга хеттар а, иза а бу шуна уже пайда. Масала, цхьа опыт ю, чтобы не наступать на те же грабли, тӀаккха цхьа хӀума дешар, масала, делахь, Шамиль Абу Идрисси цхьа чӀогӀа, цхьа, цо яздинарг цхьа чӀогӀа коротко ду-кх. Валлахь, хила ойлаш Ӏа-кх со, делахь, цо лелийна долу хӀума цо муха лелийна те олий, цуьнга и муха даделла те олий, дуй? Масала, 30-40 саг цхьаьна а тоьхна, Москва дӀа а вахийтина, и утечка ца хилар дац, и подбор кадров мел чӀогӀа ян езаш ю, ткъа и утечка ца хилийта, и хабар ара ца дайта, и цуьнан муха нисделла те бохуш ойла йо ас, хетта а хӀиттина ас, сайн вариант йолччехьа, но всё равно тӀекхуьуш вац со оцу хӀуманна. Иза тахана и велхьара, цуьнга хетта а мел дукха хӀумаш дара. Иштта муха дора, муха нисдора. ТӀаккха иза Шамиль Абу Идрис вац шуна, дуьнен тӀе ма ваьллина, сразу, короче, иштта хилла. Цхьа дуккха хӀумашах чекх а вийлина, тӀаккха и чекхвуьйчу и ойла яр важно ду. Цхьа анализировать дар ду. Так, хьажал, хӀара хӀокхахь, допустим, ситуация хилча, цигара юххул ша муха дан деза ойла яр. Или соьл хьалха дӀабаханчара иштта лелийра, допустим, гӀуллакх хилларш бу, церан хӀунда гӀуллакх хилар, а гӀуллакх ца хиллачеран хӀунда ца хилар. И анализировать дан дезаш ду вай. ХӀара мегар дара бохуш леладар дуй, иза пайхамар, алейхиссалату вассалам, я сахьабаш лелийна ма дац иза. Цига тарих вай чохь гуш ду вайна, хӀара мегар дара бохуш лелийна дац иза. Я Бадрехь хилла болу тӀом бац, хӀара мегар бара бохуш лелийна. Я Ухудехь хилларг бац, я Урва хилларг бац. Цу хӀуманна бина кечамаш бу. Цхьанна даккхийра оьрнаш даьхна, вукхана хӀо меттехь лучникаш хила беза, хӀо меттехь дуьйна копьёш тухуш берш хила беза, хӀо меттехь говрнаш тӀехь берш хила беза бохуш, цхьа бен дӀадоцуш лелийна дац. Иза Халид бин Валид, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо дина долу тӀемаш хьовсалаш. Иза тхан вуйш ву кхойна, вуй уггара чӀогӀа тӀемало вара сахьабашна юкъахь. Ткъа просто так вара иза, просто так Абу Халид, то есть Халид аьлла цӀе ю аьлла вара иза, масала. Вацара дера. Цо ойла яр, и стратеги юй, и изучать яр. ТӀаккха цу хенахь цо лелийна йолу стратеги до этого история не знала. ХӀинца вай обычно муха хуьлу, вай иштта хила дезаш ду. Царна дойзаг вай лелош хилча, цара вай угадывать до. А, хӀара-м уже царна дойуш дара, хӀинца примерно иштта дина кхара, хӀинца иштта дийр ду, примерно аьлла. А вай наоборот хила дезаш ду. Ойла а йина, сабар дела. Вообще цхьаммо ца динарг муха дийр дара аьлла. Иштта ойла хила езаш ву вай. Вай планировать еш любой операция иштта хила езаш ю. Царна неожиданность хила езаш ю иза. А царна ца дойуш долу а хӀума дой, цуьнан противостоять а хала ду царна. ХӀунда аьлча они не знают, что это новое, как бы. Уьш кийча бац цу хӀуманна. Уьш вообще кийча боццуш а ву тӀетоьхна царна яхьа. Цундела иштта хуьлуш ду иза, тахана Шамил Абу Идрис хуьлийла иза. Опять-таки, хӀунда ву иза гӀараваьлла вайн юкъахь? Цхьа стратег ву, тӀемало ву. Тахана цо лелийна йолу тактика даже керстанех дӀаяздина ду боху, тахана цо лелийна долу хӀумаш. Вайна хӀума гойтур дац цара, шайна хӀун ага а дуй, цара дӀа ма яздой иза. ТӀаккха цхьа жима баккхийнаш бац, Шамилца лелларш дийна хила там бу. Аса хуучуьнга цхьаьнгге-шинге хаьттича, цара шаьш а боху, цу хенахь Шамилс олар баха. Иштта, пока как бы, да, иштта баккхийнаш болччуьра и хӀума шайна Ӏамаде аьлча, цхьаммо боху, Дела, цо мало йина, Дела, уьш болуш бу-кх аса Ӏамийна, хӀун ду бохуш, Ӏад тӀера ша боху со. Юха дӀаваьлча уже Ӏамало иза, ца Ӏамало иза. Цундела и хуучара цхьа ларлуш хуьлу цхьа вега дан, хотя бы ша аз, допустим, и хьадис йиш йолуш дацахь, яздина а хотя бы хьадисаш дуй. Допустим, хӀара иштта хилар шуна аьлла, важа вуьшта хилар шуна аьлла, цхьа тахана дӀакхачалуш ду-кх и яздина, алхьамдулиллахӀ, вистхила йиш яц. Цундела дехар ду цхьа жима баккхийчаьрга, иштта насихьат дуй, кегийрачарна хьалха лелларг дуй, масала, иштта, иштта, иштта дича, иштта чекх ца долу шуна. Цхьа опыт передать дар эр ду, хӀунда аьлча и передать ца йича, тӀаккха тӀаьхьа бохуш берш бац вайн, цара иза ошибкаш вай йиннарш. Ткъа и ошибкаш ечу хенахь, цхьа просто так ма дац и, цхьа бух разбоьттина, цӀено разделла боху ма дац кхузахь дерг. Кхузахь нах ла а ле, кхузахь нах чу а буху, кхузахь нах хьийза а бо. Цхьа доккха зе хуьлу кхуьнан. Цундела особенно как бы подход хила езаш яра хӀокху хӀуманна, и гӀалаш вайгара ца дийлийта. ТӀаккха хӀара цхьа дуьйцучу хенахь, ХӀуманна ойла йой, Дела, цхьа сайн хӀуъа хотя бы дӀадуьйцур ду-кх, в любом случае, 20 шо кхаьчча пайда хир бу-кх кхунах олий дуьйцуш ду дуьйцучу хенахь, со цхьа чӀогӀа стратег волуш, цхьа чӀогӀа хӀумаш хууш аьлла а дац иза. Цхьа хууш дерг хотя бы дӀадуьйцур ду-кх. Сайна гина долу гӀалат кхечаьрга ца дайта. Ткъа масала, соьл баккхийчарна кхин а дукха хир ма дуй цаьргахь долу Ӏилма. Кхин а хьалхе дерг дагадогӀу хир ду царна. Масала, Шамилица лелла хир бу уьш, там Доккица лелла хир бу уьш. КхидӀа болу, цхьа хьекъал долуш болу нахаца лелларш буй. Цара и хӀума охьадиллича, цунах боккха пайда хир бара. ТӀебогӀучаьргара и гӀалаташ ца дийлийта, тӀаккха результат маца хуьлу, маца ца хуьлу. Шана цхьа бахьана, шана цхьа бахьана связанный хуьлуш ду иза. Тахана ахь цхьа хӀума хьа а лаьцна, Аллахьна ца лахьара, охьакхетар яц бохуш, ахь дӀахецча охьа ма кхетий иза, хӀунда кхетий? Аллахьан закон дуй охьакхетийта. ТӀаккха, масала, там телефон хьалоцу вай тахана. И телефон изучать де езаш ю ахь. Хьуна и телефон йовзахь, цу мостагӀчун бале яккхалуш ю хьоьга, хьуна и ца йовзахь, хьуна хьайна бале йолуш ю иза. ТӀаккха, хӀара-м, короче, Аллахьна ца лаахь, типа, гур яц царна телефон бохуш, и нийса ца лелахь, га ма гой, тӀаккха и бахьана лело дезар билгал долу хьуна. И ца лахь-м камера хьо со снять йийр вацара бохуш, камера кӀелхула лелар, Аллахьна ца лаахь, типа, и камера йогар ю со кӀелхула волчун. Йогар ю дера, да, со, амма хьо и цхьа бахьана дан а дина, тӀаккха тӀетовжуьйш ву Аллахьна. ТӀаккха пайхамар, алейхиссалату вассалам, сахьабаша иштта бен дӀадолуш лелла бац уьш. Оццул шайгахь ийман долуш, оццул шайгахь таваккул долуш, вай дийци-кх, церан бахьанаш на высшем уровне хилла ду. Из 10 10 балло хилла ю церан, как бы, да, церан бахьанаш. Просто так, типа, лелийна дац цара. ТӀаккха цигахь а вайн эцу Ухьудехь а и бахьана, допустим, шайна дӀаделла долу амар, типа, кхочуш ца дечу гира-кх вайн, Аллахьа эцу меттехь наказать бира-кх сразу. Эццехь проигрыш хилар церан Ухьудехь, масала, подчинение, да, ца хилла. Иза просто так хилла ма дац иза, иза кхидӀа хӀокхара къематде тӀедаллалц вайна масал ду иза, что амиран подчиняться дар и хӀун ду, амиран подчиняться ца дича, всё, амиран подчиняться ца дича, Аллахьан подчиняться ца деш хуьлуш ма ву. Цо хьоьга цхьа хьарам хӀума де ца бахахь. И шадерг учитывать дан дезаш ду вай. Уггар хьалха дуьйна дин довза деза вайна, цул тӀаьхьа тахана йолу технологиш йовза еза вайна, тахана йолу связь хуьлийла иза, дуьйна кхидерг хуьлийла, шадерг Ӏамо дезаш ду. Ткъа хӀора дийнахь керла юкъадуьйлуш ду уьш. Тахана тӀом, допустим, Халид бин Валид санна балур буй вайга аьлча, балур ма бац вайга. Алла реза хила цунна. Тахана шаьлта а эцна аравалахьа, вукхо автомат хьатоьхна вуьйр ву, масала. Цундела цуьнан дуьхьал тохна автомат еза, тепловизор еза, квадрокоптер еза, тӀаккха кхидӀа мел луьйш дац, шорта хӀума деза. Цундела хӀораммо цу хӀуманна ойла а еш, кечам беш, и Ӏама а деш, иштта къахьега дезаш ду. ТӀаккха Юсуф вайн цхьа масала а ду, что иштта геннара дуьйна цу хӀуманна ойла а еш, планировать а деш, и хӀумаш лелийча, шорта хӀума дан делла. ТӀаккха Юсуфах бахьана даьлла, дин чу баьхкина гӀазкхий бу. Кхин цхьа тӀекхийтича, жим-жим дагадогӀуш ду хӀара. Цуьнан масал хилла, цуьнца лелаш хилла болу гӀазкхий буй, по Москве хьо России лелаш хилча, пересекаться до цхьа керста нахаца. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, цуьнан бахьана даьлла, дин чу баьхкина гӀазкхий а бу. Вот. Вай вуьйцург цхьа саг гуш ван уже хӀокху эфирехь мел дукха хӀума дийца вай дийцан, иштта вуй, хӀокхахь вуй, цуьнан бахьана хилла дин чу бохуш нах а бу, и Делан мостагӀчун шен далуш долу зе деш ву иза, цуьнан дикка а яьлла. Иштта вай, допустим, цо динарг эхана ах доьгӀна хӀораммо дича, тӀаккха ма вай дукха чӀогӀа дика Ӏаш хир ду. Цундела хӀораммо, Дала мукъ лахь, цуьнга дан делларг соьга а далур ду-кх аьлла, цо динчул а кхин а дика а далур ду аьлла, и ойла яц, и бусалбанийн лакхара хила езар дуьйцуш ду-кх иза. Даиман цхьа цель юй лакхара хӀотто езар. Масала, Дала мукъ лахь, соьх бахьана даьлла, Нохчийчохь ислам дин дӀахӀуттар ду-кх аьлла, цхьанне ойла хир ю. Иштта хила езаш ю иза. Вукхуьнан ойла, соьх бахьана хилла Кавказехь хӀуттар ду-кх аьлла, ойла хила езаш ю. ТӀаккха и дан хӀун дан деза? КхидӀа уже всё, бахьанаш тӀе ваха везаш ву, аса хӀун лело деза? Хьуна цигахь информационный тӀом беза, хьуна цигахь финансаш еза, хьуна цигахь силовой блок еза, хьуна цигахь спецслужбаш еза, хьуна дукха хӀума деза дац. ТӀаккха всё, хьо организовать дан волу. Дало и цхьана дийнахь, ца дало. Шина дийнахь дало и, ца дало. Баттахь дало и, ца дало. Шарахь дало и, ца дало. 10 шарахь дало, иншаллахӀ. ТӀаккха собар хила деза. 10 шар чохь собаре хилла, и хӀума планировать деш дӀаваха веза. АллахӀ, иншаллахӀ, хьуна дала йиш йолуш дуй, хьуна ца лахь а, и хьан нийят цӀена хилар бахьана долуш санна, ахь и хӀума дӀахӀоттийначу санна, къематдийнахь АллахӀ хьуна хьагойтур ду иза. И цӀена нийят а долуш, и план а йолуш хьо новкъа ваьлла дела. Со вели. Вай дукха болу кегий нах бац, церан хьал хуьлу иза. И цхьа сиха хуьлу кху сан хӀуманна тӀехь. Муьлхачу хӀуманна тӀехь цхьа цӀий довр долуш сиха хуьлу. Вай мел хилла цхьа хенахь сиха. ТӀаккха хан яьлча замо, хьан дахаро, хьуна тӀеӀотталуш долу хӀумано, ахь хьоьгуш долу къано, ахь оьшуш долу Ӏилмано адам Ӏамадо-кх. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа шеко яц, шен накъостий иштта Ӏамош хилла цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехийна ду, сийлахьчу АллахӀ Дала, дукха дезаш долу хӀума, аш цхьа хӀума дечу хенахь, аш иза дика дар ду шуна, аьлла Делан Элчано. Шаьш цхьа хӀума деш дуй, аш иза дика дар АллахӀана чӀогӀа дезаш ду шуна, аьлла. Ткъа ша Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, цунах лаьцна дуьйцу Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, Делан Элчано цхьа хӀума дечу хенахь, асбатаху боху цо, иза Ӏамила Ӏамалан асбатаху. Яъни, дика дора боху цо ша деш долу хӀума дуй, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ала хӀума доцуш. Хуьлийла иза тӀеман говзалла, хуьлийла иза дуьненан агӀор цхьа хӀума, я хуьлийла иза муьлххачу хьолехь, Ӏилманца доьзна хуьлийла иза, дика дора боху цо иза. «Инна Аллаха катаба аль-ихсана Ӏала кулли шай», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайна тӀедиллина шуна, вайн важиб дина тӀедиллина шуна, шаьш деш долу массо а хӀума дика де аьлла. Ихсани царна хилийта иза, ихсан боху дикачу агӀор. Шаьш деш долу мел долу хӀума дикачу агӀор де аьлла. Вайна тӀедиллина шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Ӏело олуш хилла: «Къиматул маръи ма юхсину», аьлла. ХӀоранна мах бу шуна, цо ша цхьа хӀума дечу хенахь, цо дика даре хьаьжжина. То есть боьрша стеган мах, цо еш йолу Ӏамал дика яре хьаьжжина ю шуна аьлла. Цунах хьайна хадош мах бу иза. Хьайна хадош мах бу, ахьа дикачу агӀор тӀе а веана, къа а хьегна, Ӏилманца къа а хьегна, хьайга далуш дерг ахь дарра, иза хьайна хадош мах бу иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал шен суннатехь, шен накъосташца цо лелош болу, цо дӀабаьхьна болу некъ а, цо вайна ша мел дика иза цо гойтуш ду иза. Ткъа Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаша мел берш цхьаболу лелош ма ца хилла, цхьаверг эцар-йоркар лелош хилла. Цо боккха мохь дӀахьош хилла цо, масала. Ткъа цунна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цу нахана шайн кхаъ баьккхина Делан Элчано. Масалан, аьтту болуш пекъарш хилла гӀазоте ара ца бовлуш Ӏаш, масалан. Царна а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шатайпа кхаъ баьккхина, масалан. Церан ниятче хьаьжжина. ТӀаккха ницкъ болуш, онда а болуш, тӀаман пайдехь болуш болу къонахий хилла, масалан, там, Сайфулла санна, Халид санна, радияллаху Ӏанху, Хьамзат санна, масалан. Царна шайн кхаъ бу, цара шайн дакъа лаьцна. ТӀаккха хӀораммо шега далуш дерг дина-кх, масалан, дуй. ТӀаккха герз деш верг хилла царна юкъахь, тӀаккха латтанаш лелош верг хилла царна юкъахь. То есть массо а тайпа нах хилла бу, массара а цхьаболу бина, даже Ӏелим нах хилла царна юкъахь. Оцу Ӏелим нехан шайн агӀо хилла дӀакхоьхьуш дуй, шайн болх хилла дӀакхоьхьуш. Абу ХӀурайра, радияллаху Ӏанху, ойла йиш. ХӀинца Абу ХӀурайра хьавеана Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цо, масалан, ши шо даьккхинехь, кхо шо даьккхинехь даьхна цо Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчан, то есть цо миссия йоьдуш 20 лет ду шуна, тӀаккха 10 шо Меккехь ду, 10 шо Мединехь ду, масалан, да? Ой, 13 шо Меккехь ду, 10 шо Мединехь ду всего. Вот, дӀакхалха ши-кхо шо дисинчу хенахь Абу ХӀурайра хьавогӀу, тӀаккха Абу ХӀурайрас хӀун до? Делан Элчан ӀиндагӀ дар боху иза. Делан Элчан ӀиндагӀ дар. Единственный шен кӀел дисина долу хӀума хӀун ду олу Абу ХӀурайрас? Шен махьрам яцара цуьнгахь марехь, цундела цунна чу ваха йиш яцара шен боху цо. Цунна чу ваха йиш яцара шен. И цунна чохь дерг как бы дац цо хьадеана, цо и ког арабаккхар царна цунна ӀиндагӀ хилар ша боху цо. ВогӀуш, водуш, массо а хенахь цуьнца хилла-кх иза. ГӀазотехь, цӀахь, массо межиг чохь, массо меттехь. Абу ХӀурайрас, радияллаху Ӏанху, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалам, дукхах долу суннат хьадеанарг цхьа Абу ХӀурайра ву. То есть Абу ХӀурайрас 5000 герга хьадис хьадеана Делан Элчанера, бух болуш, сахьихь. 5000 хьадис, уггар дукха хьадисаш передать дина саг ву иза. То есть за 2-3 года Абу Бакр с первого дня Делан Элчанца дӀалелла ву шуна, цо 300 хьадис передать дина Делан Элчанера. А Абу ХӀурайрас 5000 хьадисов передать дина на первом месте. И цо хӀун гойту? Цо ша хьан тӀелаьцна Ӏамал хала хилла цунна иза. Ткъа Делан Элчано аьлла цхьана дийнахь: «Я РасулаллахӀ, болх дӀакхечам хала бу шена, доӀа де шена АллахӀе. Кху тӀехь чӀагӀвар, шен хӀума диц ца далийта, доӀа де шена, я РасулаллахӀ», аьлла, Делан Элчано: «Хьалаца хьайн коч», аьлла. Хьайн коч хьала а озийша, чу цхьа хӀума чу юьллуш, хьан муха лоцур яра? Кад санна, хьалаца хьайн коч аьлла, коч хьа а лацийна, доӀа дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа боху: «ما نسيت الحديث بعد ذلك أبدا», боху Абу ХӀурайрас. Цул тӀаьхьа цхьа хьадис Делан Элчанан хьадисех цхьа хьадис диц ца делира шена цул тӀаьхьа. Иза цу бахьанаш леладар ду-кх иза цо, цу тӀехь къахьегна цо. То есть цо Ӏилма агӀор къахьегна. То есть массо а ма ца хилла иштта, Абу ХӀурайра санна ца хилла массо а. ТӀаккха Ибн Ӏумар санна, Ибн Ӏаббас санна ца хилла, масала. Но хӀоранге Дала шен далаш дерг, цундела Халид баьхна-кх Къуръанан зулам деш, йиш ца хилла шен гӀазот деш, йиш ца хилла шен Къуръан Ӏамда. Баьхна-кх цо, масала, ша дӀакхалха. Халид массо а гӀазот даьхна, то есть шен дика далаш дерг дина цо. Цунах вайна тӀехь дерг хӀун ду? Цхьа юьстах ваьлла Ӏийш йолуш вац. Цхьа бусулба шаг, ша бусулба хеташ волу сага юьстах ваьлла Ӏийш йолуш вац. Яъни, ша далар дац, сан корта бац, я цхьа хӀума дац. Юьстах ваьлла Ӏаш волу саг, цо ша шена мах хадийна шуна. Юьстах ваьлла, ша окху Ӏалашонна, окху хӀуманна пайдан вац ша, я, масалан, шен дакъа лацалур дац аьлла, юьстах ваьлла Ӏаш волу саг, цо ша шена мах хадийна. Цундела тахана муьлхха корматалла ю иза вайн тахана оьшуш ю. Лоьраш вайн оьшуш бу, технологаш вайн оьшуш бу, инженераш вайн оьшуш бу, тахана Ӏелим нах вайн оьшуш бу, даӀват деш болу нах вайн оьшуш бу. Тахана вай, тахана Делах тешаш долу вай муххале а чӀогӀа хила дезаш ду иза. Тахана хӀинца керст нах, масал боцуш ца боху вай, масалан, тахана шен цхьа дуьненан Ӏалашонна тӀехула ойла еш, дуьненан Ӏалашонна тӀехула. Вай эхарт Ӏалашо ма яй. Дуьненан Ӏалашонна тӀехула шерашкахь болх бо-кх цо, масалан, шен цхьа задание выполнить ян гӀерташ. Хуьлийла иза космосе кхача гӀерташ, масалан. Я хуьлийла иза цхьанхьа снайпер, масалан, цхьаъ вен араваьлла, там, шорта ахчанах, масалан. Шен ах шо а дой цо, шо а дой цо, ши шо а дой цо, шен дахарехь, амма шен и Ӏалашо чекхйоккху цо, шен гӀоттийна йолу цель чекхйоккху цо. Иза цу дуьненна тӀехула деш ду шуна, эхартан цхьа а хӀума хир доций хаьа цунна шен. Амма вай тахана дуьнен чохь а, эхартахь а тахана бекхам хуьлуш ма дай вай, вайна бен дан а дац аьлла иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Дуьнен тӀехь цхьанна адаман дац иза. «ليس ذلك إلا لمؤمن», аьлла цо. Дика дерг хьуна тӀеӀотталахь а, вон дерг хьуна тӀеӀотталахь а, хьуна пайдехь ду иза, аьлла цо. Дика дерг тӀеӀоттаделча, цо АллахӀан шукар деш, хастам беш чекхволу иза, вон дерг шена тӀеӀоттаделча, собар деш, Деле доӀа деш чекхволу иза. Иза бусулба сагана бен хуьлуш дац шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах вай муххале масал хила безаш бу цу хӀуманна тӀехь, собар тӀехь, дӀагӀертар тӀехь, Ӏилма Ӏамадар тӀехь, Делан некъа тӀехь къахьегар тӀехь, и Ӏалашо вай хилар тӀехь, вай муххале бӀаьрг меттиг долуш чӀогӀа хила дезаш ду цу тӀехь. Вай берашна иза чудилла дезаш ду вай, и берашна дӀакхачо дезаш ду вай, берашка жима болуш дуьйна. Тахана вай дай-нано, тахана, масалан, вай динах кхеташ долу дика хан ю вай, тахана вай 40 шаре хьалакхаьчна ду вай, масалан, цхьаберш 60 шаре хьалакхаьчна, цхьаверг 50 шаре хьалакхаьчна, тахана цхьа Ӏалашо йолуш лелаш, масалан, вай хилча, тахана иза вай беран тахана вай жима долуш дуьйна дахь цунна цхьа агӀо дӀа а елла вай, иза дӀахоьцахь, цунах, иншааллахӀ, вайх ца хилларг хир ву цунах. Цундела вай, масалан, вайна хила ма ца хилли, вай жима болуш дуьйна дахь, вай 5 шо кхаьчча дуьйна дахь, 6 шо кхаьчча дуьйна дахь, вайга Къуръан Ӏамаде бохуш, я, масалан, ламаз тӀехь, я, масалан, Ӏилман тӀехь къахьега бохуш, я цхьа корматалла тӀехь къахьега бохуш. Тахана дукхах болчарна ца хилла-кх иза. Цхьа Делан къинхетам хилла вай, оцу жахӀлал чуьра сийлахьчу АллахӀ Дала арадаьхна вай. Ткъа тахана вай муххале цу хӀуманна тӀе тидам бохуьйтуш, вай берашна и хӀума дӀадала дезаш ду вай. Тахана вайга хӀума ца далахь, вай тӀаьхьенийн далур долуш ду иза, и Ӏалашо дӀаяхьалур йолуш. АллахӀ реза хуьлийла шуна, баракаллаху фик, тӀе долу дукха дийцар. Вежарий, вистхилла цхьа а вуй, вистхила лууш а? Микрофон паргӀат ю шуна пока. Кхин вистхуьлуш са гоцахь, дӀаерзае вай. Да. Кхин цхьа проговорить дан аса. Оцу вашас хаьттина хилла иштта Юсуфига. Иштта цо шен цхьацца дахар мелла а хьалаьцча. Иштта Юсуф, хала дац иштта ваха а, иштта хӀума оццул шерашкахь и леладан а. Иза билгало ю, иза Цхьана дийнахь я цхьана баттахь лелийна хӀума дац иза. Шен дахарехь жима волчу дуьйна хьалелийна хӀума ду иза. Ткъа иштта и хала дац аьлча, Юсуфас элира боху, шена деза дахар ду хӀара бохура боху цо. Именно шена дезаш долу дахар ду хӀара, хала а ду хӀара бахара боху, амма хӀинца юханехьа, хӀинца ахь соьга хаттар дича, юханехьа иштта, допустим, шен дахар дӀахьур дарий ша аьлча, именно иштта хьур дара ша бахара боху цо. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала цу тӀехь чӀагӀвина хилла иза, хӀумма а деана ша лелийнарг, ша хьегна долу къа. Цу хӀуманна деана дохковаьлла ца хилла, я шен дахар, Делахь ма хала дахар ду шен аьлла хеташ ца хилла. АлхьамдулиллахӀ, иштта жоп делира боху Юсуфас. АллахӀа атта динарг дуй, валлахӀи, хийла цхьа ойла йо къоман. Цхьаверг цхьа, и цхьаьна цхьа видео тӀе нисвелла со юха. И видео массаза го цхьа чӀогӀа. Цхьа тамашийна болх бу цигахь берг. И хьуьлла Ножай-Юртовский районехьа. И цхьа вежарий бу-кх цхьа, Ӏа ду иза. ТӀаккха арахь бу уьш, цхьа цӀе латийна, цхьа кхо-виъ, и цӀена гон, цӀарда гонахьа Ӏаш бу, юха цхьа кхо-виъ позицеш лаьцна Ӏаш ву, дукха нахана гина хир ю-кх и видео. ХӀун яра цигара, Амир цӀе хӀун яра, йицъелира суна, субханаллахӀ. Махьарби вара, маца. Махьарби ву, кхаъ, да. Просто цара и къамел дечу хенахь, цара боху, ши кӀира хан ю шаьш боху, блиндаж чуьра арадевлла. Хьовсалаш, дика ойла елаш цу хӀуманна, хӀинца блиндаж чуьра ара а ваьлла, уьш мичахь бу? Ло юккъехь бу уьш. Шин кӀира даха ло юккъехь бу уьш. Просто даже хьо цхьа а хьуна тӀаьхьаваьлла, цхьа а мостагӀа воцуш, просто хьуьн чохь я шин кӀира даха цхьа а я чу меттиг яц вегахь, я палатка яц вегахь, я чу блиндаж яц вегахь. Инзаре хала хӀума ду иза. Просто Ӏе аьлчий дац. Я омйон, шайгйон просто, короче, дац, хьуьн юкъахь Ӏе аьлчий, чӀогӀа хала хӀума ду иза. Цара боху, ши кӀира ду шаьш боху арахь долу. И цхьаъ ду шуна. Царна ма еза яа ма яц царна яа. Цхьа ца баллал, короче, дац, ма яа ма хир ю-кх церан рюкзакаш чохь. ТӀаккха хьадечу герзаш долуш и ранениш ю церан. Полностью го баьккхина и мостагӀий бу. Массо а агӀор тӀеетташ, короче, дай. ВаллахӀи, цхьа пикнике баьхкина санна, цхьа просто сакъердавелла, цхьа йогӀа а йолуш, типа, пикнике баьхкича, цхьа, ну, это самукъане хуьлу-кх нах цхьа вовшах забарш еш. Оцаьрга и забарш муха яло те церан, и настроение иштта муха лаьтта олий цецволу со. Оццул халонгахь а волуш, хьадиттина герзаш долуш, цхьаберш ранениш йолуш болуш, и цхьа жима цӀе а латийна цу гонахь Ӏаш бу уьш. ХӀинца, хӀинца деана, АллахӀ Дала синош дӀаэца дезаш ду аьлла ма моьтту царна, да, цхьа бахьанаш тӀетойуш. ТӀаккха и настроение стенгара яьлла те оха нахана аьлча, валлахӀи, АллахӀ ца елча хуьлийла ма дац и настроение. Цхьа момент олу цо эццехь. Иштта ахь ала аьлча, эца вукху вашас аьлча, цкъа забар еш санна, оба дика елай, айса аьлла хуьлуьйтур дара бохуш, иштта вела а воьлуш ву иза. Уьш шаберш бу, алхьамдулиллахӀ, иштта. Цхьа АллахӀа атта дина долу хӀума дац. Цхьа вай представить ца долуш, алхьамдулиллахӀ, атта до, хьажал, цу хьолехь бу уьш. А цхьаверг, цуьнан цхьа а проблема яц, цкъа а Ӏаш вуй, ваха а воьдий, хьала оллу иза. АллахӀа синпаргӀато ца ялар ма ду цуьнан иза. Представь, чохь Ӏаш ву иза, там, яам ю цуьнан, шадерг ду, комфорт ю цуьнан, короче, вроде бы, там, зуда, бераш, там, жизнь удалась бохуш, хийла цхьа саг хуьлу хьуна, со стороны хьаьжча, вроде бы, цхьа проблема яц, нормально вехаш ву аьлла, раз олий, хьала олвелла каро хьуна, самоубийство йина. И ша АллахӀа луш йолу и синпаргӀато юй, цхьаволчунна, алхьамдулиллахӀ, тюрьма чохь воллуш волу ша дац, АллахӀа дина синпаргӀато лой, цуьнан дахар атта хуьлу, а важа в комфорте волуш ша цо гӀо самоубийство йо. И АллахӀан ницкъ эццехь билгал болу хьуна. АлхьамдулиллахӀ. И АллахӀан ницкъ буй, АллахӀа хьуна и паргӀато лой, и хьо шел ца валийта, хьо цомгуш ца хилийта, хьуна и синпаргӀато яла йиш ерг а, и АллахӀ ву-кх, алхьамдулиллахӀ. Хьо цу хьуьнан юккъехь велахь, хьоьгахь цхьа а палатка яцахь, хьоьгахь цхьа а блиндаж яцахь. Со вели. Так, шаберш дӀа а кхелхара, вежарий, можно сказать, шаьш уже нис и дӀакхалха, или цу дийнахь, или на следующий, в любом случае, эца деношкахь дӀакхелхина бу-кх, вежарий. Эца буьйцуш буй, шаберш дӀакхелхара, уьш цхьаъ и кара а ца вора церан, алхьамдулиллахӀ. Цхьа ворхӀ-бархӀ муджахӀид вара уьш. Иштта чекхбевлла уьш, алхьамдулиллахӀ. Цара официально цо признать динарг, 50 стаг признать вира цара шайн вийна. ЧӀогӀа дика а яьллера церан, алхьамдулиллахӀ. Иза официально цара признать динарг ду бахара, а вуьш где-то за 100 человек ву баха цара вийнарг. Цига массо а агӀор, Дагестанера эскар тӀететтина хилла цара цига, и окружение. И массо а агӀор гӀазкхий, суьйли, хӀара нохчий бу бохуш берш, алхьамдулиллахӀ, дика елира цу вежарши. ВорхӀ-бархӀ саг бен воцучехьа, и цара дика ялар бахьана цхьаъ хӀун дара боху, и волчу питта ю иза, и ю бахара цара йинарг. Оцу шайн блиндажера ара а баьлла, дӀабоьлхуш шайн ло тӀехь следаш ма ю иза. ТӀаккха вуьш шайн тӀаьхьабевлла толпой бохуш хиллачух тера ду-кх. И волчу петля ца воучунна, иштта го боккхий, и хьайн тропинкан, короче, засада ю-кх ахь, хьо хьавеана волу тропинкан засада яр ду-кх иза. Иштта го баьккхина, и след дина, засада йина хилла боху цара цига, тӀаккха вуьш хьабохучу хенахь, цхьа дика метте, алхьамдулиллахӀ, АллахӀа иштта нисдина иза. Эццехь дика яьлла, эццехь охьахьаькхна цара уьш, тӀаккха цхьаберш уьш дӀабахьа гӀертачух тӀебогӀуш берш а кхин а. АлхьамдулиллахӀ, эццехь дика яьлла. Иштта где-то за 100 человек, короче, вийна боху цара, алхьамдулиллахӀ, Делан мостагӀа. Иза гой шуна, бахьана ду шуна иза, бахьана тӀедоьдуш ду-кх иза. И волчу петля цара яра бахьана долуш, алхьамдулиллахӀ, АллахӀа кхайкхина церан. И бахьана лелийча, хуьлуш йолу результат ду иза. Со вени. Вежарий, кхин цхьа а вуй вистхилош, вистхила, тӀаккха вистхуьлуш саг вацахь. Вузий, дӀа ма йи бохуш, цхьа гӀуллакх геза воцчу, Делан дашна дӀа ма йи, хӀуъа дийци цхьа дийца бохуш. Язъе аьлла деза цига, да, цхьа язъе дӀадоьшур ду. Шаьш дуьйцуш бац уьш. Абу Зайд, ас тӀе аьлла, цхьа дийца бохуш хилча са. ХӀинца и Абу Зайца дийцинарг ладоьгӀуш бу-кх вежарий, ладугӀуш. Цу хенахь хьаьнашкахь муджахӀидаш бара, цара карахь герз дара, дӀатоха йиш яра. Иштта и хан я юха ялахьара, я иштта аьтто балахьара, иштта къахьоьгур дара аьлла, юха хӀинца Ӏилман тӀе юхадала до шуна аса. И обычный, и гӀазот дан луучунна обязательно автоматий, пулемётий, иштта герз карахь ца хилча, и гӀазот ца дала аьлча. ХӀинца физики, хими, геометри, кхо предмет ю кху школехь, массара Ӏамош ю кху шуьй. И физик, и хими ахь Ӏамича, хьоьга герз дало, цу цӀахь волуша, и дина меттигаш дуккха а, просто иштта ма-дарра дуккха а дийца йиш яц. Вежарий буй, инвалидаш хилла, лаза а бина, лелха а лилхина, и герз тухуш шайн аьтто хир баций хетча, просто школьный учебникаш Ӏамош еш, физик, хими Ӏамош. И Ӏилма хьаэцна цара, цул тӀаьхьа къа а хьегна цара. И геометри еза. ХӀинца и кхо предмет ю-кх, любойчун къахьега лууш волу сагана и кхо предмет Ӏамайой, цунна герз далур ду, тоха хӀун дан деза хуур ду. Цундела хӀинца обязательно и хьалха санна хьаьнашкахь муджахӀидаш балахьара, я автоматаш, пулемёташ ялахьара а доцуша, Ӏилма ду шуна. Ӏилма говзалла цу тӀехь къахьоьги, валлахӀи, и далуш хӀумаш ду уьш. Шу долччахь, простой предметаш ю уьш, физика ю уьш, хими ю, геометрия. Геометрия хӀунда бу? Просто масал ду, эцу Палестинехь цара дӀадетташ долу ракеташ гиний шуна. Кустарный производство ма ю. Хьуьлла, конечно, цхьа войсковой операцеш, цхьа тӀемашкахь, цхьа хорошего качества железа, там, ца хуьлу, снова и снова применение хуьлу. А для одноразового кустарное производство. Как бы, и цхьа чӀогӀа простой хӀумаш ду уьш. ТӀаккха рассчитать дан ма деза ахь. ХӀинца цхьа хӀума кечъян, и дӀатухуш хилча, оццигахь хьуна геометрия еза, то есть траектория полёта рассчитывать дан деза. Цундела ша къахьоьгур дара, ша чӀогӀа муджахӀид хир вара бохуш волу сагана цунна хаа деза. И просто школьный предметаш хьагӀ ю-кх вай, юха ца хуьлу, хими, биологи, физик, геометри бохуш ца хуьлу. И школьный предметаш йолуш цхьана саго олийла, Делахь, хьаршам цхьа хӀума яц, но хьуна тӀемехь оьшуш ю-кх уьш. Ас ма-аллара, хьо физик вацахь, хьоьгахь лар подрывник хир вац цунна, химик хьо вацахь. я биологи хьуна ахь ца Ӏамийнехь, хьуна перевязкаш я, я чов дӀаерза хӀора дац хьуна. Хьо герз тоха лууш валахь, ахь геометри ца Ӏамийнехь, хьуна геометри ца йовзахь. ТогӀам хьаьнга хӀуъа дало, но цӀа Абу Халидо далира масала пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша деш дерг дика дора цо аьлла, качественный бохург ду вай. Качество. Не просто дича мегар да, да ма дина, ша качество. Ма хуьлу дика ца вай, наилучшим образом. Качественно деш ша деш дерг. Вот и качественно хьуна дан лаахь, Ӏилма хила деза хьоьгахь. Эцу Ӏилма хуьлу хьоьга, качественно дало хьоьга хьайга далуш долу хӀума. А Ӏилма ца хилча, хьоьга любой сагига а ма толу, лаг тӀе а таьӀна, герз тохана, любой сагина а толур ду. Но цунна нагахь санна геометри юй, коьрта чохь знанеш юй цунна, траектория рассчитать ялой цунна. Любой миномёт тоха гӀерташ валахь хьо, навесом, гранатомёт, ну, геометри знанеш еза хьуна. Хьуна дика тоха гӀерташ валахь. А хьо иштта просто на кого Бог пошлёт бохуш, цхьа дӀатоьхча, главное, ас дӀатоьхна аьлла хилча, иштта-м етталур ю, но качественно хир яц. Но Абу Халида масал далира, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша деш долу хӀума дика дора аьлла. Наилучшим образом, качественно дора аьлла. Цундела Ӏилма хуьлий, вежарий. ХӀинца простой, хӀинца главное, вай дуьйцуш дерг школьный знанеш ю-кх вай, минимальный знанеш ю уьш хьуна оьшуш. И получается, чем выше образование, университетское образование, это значит лучше качество становится. Цундела къахьега луучунна, цхьа Делан дуьхьа бахьанаш леладан луучунна, аьттонаш бу шуна, цу тӀехь просто цо къахьегчарна, цунна мотивация хилчарна, цунна и Ӏилма Ӏамадо лууш хилчарна, аьттонаш бу шуна. Доца хуьлу, хьалха хилла зама юхаяхьара аьлла, и зама еш ма ю, и ахь дан ма деза, хьалха вай цхьа дуьйцуш хилура, кхин Хаттабига. ХӀара ма дац, важа ма дац, новости чохь хӀинца ма ца дуьйцу аьлча, новости делать надо, алара цо аьлла. То есть вай ваьш ду новости дан дезаш дерш аьлла. И новости дан, и говзалла еза, цундела просто Абу Зайдо аьллачунна юхане ца гӀо цхьа прошлое дӀа а дахана, иштта и зама юхаялахьара, я иштта и нах юхабалахьара. И нах хилла шу ду-кх тахана. Аша просто иштта къахьегчарна, иза ду-кх шу. Уьш уже шайн декхарш Далла хьалха кхочушдина дӀабахана. ТӀаккха хӀинца Абу Халид, Абу Халид, аят хьуна довза дагадагӀа, и хьахаде, цхьа, Аллахьан аяташкахь ду-кх, декхарш шайн чекхдаьхнаш бу, чекхдохуш берш бу, и цхьа хӀума дог вара, хийца а ца хийцина, и шайн тӀекхаьчча цхьаьш берш бу аьлла. Ишттачарех хила йиш йолуш ма ду вай шадерш, Дала мукъалахь. Сан ваьлла шуна, вежарий. Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик. Сулейман го сон кхуза чу ваьлла. Сулейман, вистхила йиш йолуш вуй хьо? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам. Алла реза хьуна хуьлда. Маршалла, Сулейман. Машалла. Алхьамдулиллах, Аллах хастам беш, хьийш мус, хийста хӀума дац, Алла реза хуьлийла шуна, Алла. ЛадугӀуш хьара со шуьга, алхьамдулиллах, Алла реза хуьлийла тӀаккха, Алла Ӏалашдойла. ТӀаккха ваша дийцинчунна, цхьа доцца хьахдича, пайхамар, алейхиссалату вассалам: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة», аьлча, оцу Ӏилмано, бусалба наха пайда бахьаш долу массо а Ӏилма чулоцуш ву цо, иншааллах. ТӀаккха, ша цхьа Ӏилма лохуш, цхьа Ӏилма Ӏамош некъ дӀабаьхьна, дӀахьуш волу стага, оцу Ӏилманца Аллахо цунна, Делан дуьхьа цо Ӏилма лохуш делахь, оцу Ӏилманца Аллахо цунна ялсамане воьду некъ атта бу аьлла. ТӀаккха, цо массо а Ӏилма а чулоцуш ду, бусалба нахана пайда долу Ӏилма. Цундела Ӏилма хила дезаш ду, Ӏилма ца хилча, тӀаккха джихадаха, тӀом просто война хила тарло, масалан, тӀом вай бийцича, тӀом, джихад цунах деш дерг иза, ихлас ду, то есть, искренностью даггара, Делан дуьхьа, Делан дош хьаладаккхархьама и беш хилар ду иза, цундела, алхьамдулиллах, Ӏилма хила деза, Алла реза хуьлийла оцу вашас къамел. Сан кхин, валлахӀи, хӀара ду аьлла кхин дийца хӀума дац, тӀаккха хьахуьйтучу суртехь, ахь аьлла хиларехь соьга, Абу Халид, Юсуф, Дала декъал войла иза, иза кхелхина, оцу хӀуманна вовшах кхетта, иштта хӀума дара-кх шу. Юха, и хан, субханаллах, цхьа чӀогӀа бусалба нахана цхьа чӀогӀа кхаъ болуш цо, и Буданов цо вийна, и хаам хиллачу хенахь цхьа чӀогӀа кхаъ болуш дара-кх иза. ТӀаккха со чу ваьлла, дукха хан яц, валлахӀи, со селхана ларйинера, селхана хир ю аьлла. Юха дицделла Ӏаш, хӀинца делахь хӀун ду те аьлла, сан чу хьаьжна со, ахь яздинарг а гина, Абу Халид, юха коьрта чу делла суна, дицделлера суна полностью. ТӀаккха дӀавижа, дӀавижаза нисвелла Делан къинхетамца, массо телефон тӀе хьажар нисделла, хьо а гина дагадеана, хьан чу ваьллера со. ТӀаккха со чу ваьлча как раз Абу Зайд вара къамел деш. Цу хьокъехь ца бусалбанаш сацам хилар, цу хьокъехь тӀаккха хьахетарехь Юсупс кхидолу дахар шен дезар дацара аьллара. Иза меттехь хӀара аят дагадеанера суна. Аллах субхьанаху ва таӀала, то есть противоположность юй оцу дахарана, хӀинца и доцург шен дахар дезар дацара аьлла цо къамел динчул тӀаьхьа, церан, цунна бӀостанехьа хуьлуш долу адам дац, иштта нахана бӀостанехьа хуьлуш долу адам муха хуьлу. Аллах боху субхьанаху ва таӀала: «ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله». Нахах, ай мунафикъ нах буьйцучу меттехь ду иза делахь а, и аят мунафикъ нех хьокъехь доьссина делахь а, цуьнан чулацама оцу мунафикъ нех сифатехь болчу нех, оцу мунафикъ нех куьцехь болчу нахана массарна догӀуш ду цуьнан чулацам. ТӀаккха Аллах боху субхьанаху ва таӀала, нахана юкъахь нахах бу шаьш Аллахьаца иман диллина бохуш, къамел деш берш. Амма Делан некъа тӀехь, Дала бохучунна тӀехь, Аллах бахьана долуш, шайн жимма а нахе цхьа новкъарло хуьлушехь, шайна цхьа бала тӀе бохушехь, цара хӀун до, оцу нахера шайна хилла йолу и новкъарло, Дала шайна деш долу Ӏазап, жоьжахате а бахийтина, шаьш цӀарехь багош болуш санна, оцу Делан Ӏазап и долуш санна, оцу шаьш хьалха баьхкина болчу некъах юхабовлу уьш. Аллахо лардойла вай цунах, Аллахо сацам лойла вайна, хӀунда аьлча бахьана луш верг Аллахо, цу тӀехь сацам луш верг Аллахо. Тахана, иншааллахӀ, вай оцу Юсуфе, Дала декъал войла, суна ма вовзуш вацара, единственное, цуьнан цхьацца джахилиятехь цуьнан бовзуш хилла болу нах а бевза суна, цул тӀаьхьа иймане баьхкина болу. Цу хенахь къонах хилла иза, машааллахӀ, табаракаллахӀ. ТӀаккха оцу джахилиятехь къонах хилла волу, динехь а къонах хилла иза. Цундела АллахӀ декъал войла иза, валлахӀи. АллахӀ Ӏалаш дойла шу, АллахӀо и собар лойла вайна, и сацам лойла вайна. АллахӀ реза хуьлийла, валлахӀи. Кхин бакъдерг дийцича, и кхелхина де ирча де дара бусалба нахана боккъала. Делахь а, иншааллахӀ, вай сатийсам цуьнга, иза ялсаманехь хилар сатийсам бу вай, АллахӀ декъал войла иза. Цо дуьнен чохь яьккхинарг, иншааллахӀ, цуьнан декъал хиларе вай сатийсам иштта бу, доӀа дийр ду вай, цуьнан декъал хиларе диллича, иншааллахӀ, цо дуьнен чохь яьккхина йолу хан цхьа а мах болуш дац. Масалан, вайн 100% билггал вайна ялсаманехь вуй хууш верг Абу Бакр ву, хӀокху дуьнен чохь цо яьккхинарг 63, 65 шо бен хан яц. Ткъа дуьнен чохь яьккхина йолу хене тахана 1400 шо оцу каш чохь, синтемехь каш чохь, АллахӀу субхьанаху ва таӀала деллачу диканехь ву иза. ТӀаккха вай даже хӀинца хӀокху дуьнен чу а ваьлла, цул тӀаьхьа хӀинца таханлера дене вай кхаччалц вай и хан юьстича, къематде вайна маца хир ду ца хаьа, даже хӀокху дене кхаччалц вай и хан юьстича, цо дуьнен чохь яьккхина йолу ханний, цул тӀаьхьа ялсаманехь, ялсамане и бошмашах цхьа беш ю аьлла, кхин пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и каш тӀаккха Абу Бакра, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьааьлла хиларе терра вайна хууш ду, иза ялсамане охӀланах вуй. ТӀаккха цу меттехь, цо хӀинца и даже и вай хан юьстича а цхьа хотталуш яц-кх, соразмерно яц-кх иза. Цундела АллахӀо хӀокху дуьнен чохь шена муьтӀахь деш, боккъала, шен дин тӀехь шегара сацам луш, дӀачекхдогӀийла-кх вай, валлахӀи. АллахӀ реза хуьлийла шу. АллахӀ реза хьуна хуьлийла, баракаллаху фик, машаллахӀ, Сулейман. Вай, машаллахӀ. Цунах, алхьамдулиллахӀ, Абу Зайдо дуккха а хьахдира. ТӀаккха вай вежарш цунах, цуьнца хилла болу, цуьнца лелла болу, цуьнца Ӏийна болу вежарш дуьйцуш долу хӀума кху хьахдира. ТӀаккха, валлахӀи, дистхила йиш йолуш дац, дистхила йиш йоцуш Ӏаш-м догӀун тхо кхузахь боху цхьаммо, кхуза жима хьалха ас хьахдина долу хӀуманах лаьцна бохуш хӀара ду, кху, иншааллахӀ, цхьана дийнахь дистхила а ца Ӏаш, результаташ еш гур ду шуна, результаташ еш де догӀур ду боху кху. АллахӀ Дала массо а хӀуманна тӀехь аьтту бойла шу, хӀара эфир жима яххийша боху, пайда бер болу хӀумаш дуьйцуш. Эфир дӀакъовлуш бац, кӀентий. Сахьт ах сахьт бен ца даьлла боху. Абу Зайд, Ӏа кхин хӀума олий? Дерза дай вай? Дела, кхин хӀума, хир дара уьш вара. Тоъал аьлла хета суна. Цхьадерш дийца йиш йоцуш тхуна даьлча, мичара ду а, хӀун ду а, цхьа личный долу хӀумаш дац. Цхьа, в общем, цхьанне цунах зе хир доцуш, хьан йиш ерг вай хьахийна. В общем, алхьамдулиллахӀ. Вайн ден хьагучу хила ма веззара бусалба стаг хилла Юсуп, АллахӀ декъала войла иза. АллахӀа вай а кайоккхийла дена. Иштта бусалба нахана боккха пайда бан, АллахӀан мостагӀашна доккха зе дан. АллахӀа вайх бахьана дина, шорта дика белхаш дойла кху дуьнен чохь. ХӀума а дац. Абу Халид, хьахуш сурте, в общем, и тема, иза цхьа лазаме тема а йолу дела, тӀаккха бусалбанех сингаттам а иза болу дела, цундела хьахуш сурте адам, хӀинца вуьшта, мелла цхьа живой хуьлу хой ма хаара эфирш. ТӀаккха, масалан, нагахь хӀуманаш кхайкхича нагахь чувалар сан нисло, вуьшта нагахь ладугӀуш, тӀаккха живой хуьлуш ю кхуьш. ХӀинца тахана лаьтташ долу хьолехьа, единственный, бусалбанех лазам хиларе терра, тӀаккха важа кхидӀа бен бац боху дац, вай просто цхьа хӀинца тӀеӀоттаделла гина хӀинца оцу хӀара де долуш, тӀаккха именно цхьа дагадеана хӀума ду, иза цхьа тезет йолу хӀума ала мегар ду иза. Цундела мелла адам ма иштта ойла еш, иштта хӀуманна гӀийла долчунах тера ду тахана дистхилар. ГӀолехь ву шуьга АллахӀ, но АллахӀ гӀо дойла, АллахӀ аьтту бойла, АллахӀо шен дин тӀехь ша ма боху, шен муьтӀахь деш, и къахьегар вайна а лойла-кх. Уьш, иншааллахӀ, АллахӀан дин тӀехь дӀабахана нах бу, вай царнах, иншааллахӀ, яъни царах уже кхерам бац, хӀунда аьлча Ӏабдуллахь ибн МасӀуда ма-аллара, хӀума хаара, ша дуьнен чохь цхьанна тешал дийр долуш вац ша аьлла-кх цо, цунна иза дин дӀа муха волу хаалц. حتى أرى بما يختم له. Цунна и дӀа муха воьду, хьо дуьнен чуьра дӀа муха воьду шен хаалц. ХӀунда аьлча вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, алар бахьана долуша, قلوب العباد بين إصبعين من أصابع الرحمن. ТӀаккха массо а вай дегнаша АллахӀе пӀелгашаха, къинхетаме волчу АллахӀе пӀелгашаха шин пӀелган юккъехь ду аьлла, أي يقلب منها ما يشاء, шен луучу кепара АллахӀо керчуш ду уьш аьлла. Цундела кхерам вайна бу, АллахӀо вайна сацам бойла, уьш АллахӀо декъала а бойла. Амин, амин. Ма реза хуьлийла, баракаллаху фик. 2000-го, кхин цхьа хӀума ду шуна боху, 2000-го года байна болу нах юханехьа карладаьхна акхарва. Яъни Ӏаш нах тревожить беш бу уьш. Цхьа хӀума кегош ам бу уьш. И дилаш ю хьан кегош, я цӀа йохуш. Хеттарш деш, допрос еш, цхьа хӀуманаш кегош болуш тӀедеш, дийнашкахь воланца вацанца. Абу Халид, Муслимс иза цхьа аят хьахадира кхуьга, диц ца делла те хьуна иза, цунах лаьцна хьахаде аьлла. ХӀа, диц ца делла. Цо ша хьахдина дела, дӀадитар-кх аса иза. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه бохуш долу аят хир дара цо дуьйцуш дерг. Хьакхийтарехь. فمنهم من قضى نحبه ومنهم, сийлахьчу АллахӀ Дала боху, боккъала бусалбачу нахаха Цхьа къонахий бу хьуна боху, боьрша нах бу ца боху, къонахий бу хьуна, Ӏарбоша раджул, цхьа хӀума къасто луучу хенахь, церан цхьа Ӏамал къасто луучу хенахь олуш ду-кх иза. Баккъала ма къонах ву олучу хенахь. صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Баккъала шаьш Аллахьна делла долу дош даш тӀехь чекх а бевлла, даш тӀехь чекх а бевлла, шайн дош кхочушдина дӀабахана болу къонахий бу хьуна боху Дала. То есть, оцу боьрша нах, оцу къонахийшна юкъахь, оцу боьрша нахана юкъахь къонахий бу хьуна, шайн даш тӀехь чекхбовлуш. ХӀун до цара? فمنهم من قضى نحبه боху, цхьаберш шайн дош кхочушдина дӀабахана хьуна боху Аллахь Дала. ومنهم من ينتظر. Цхьаберш собар деш бу хьуна шайн дийне. Я шаьш делла долу дош а, цу тӀе буха а ца бухуш, шаьш тӀелаьцна долу аманат кхочуш а деш, дӀабоьлхуш бу хьуна, وما بدلوا تبديلا. Цара и хӀума хийца а ца хийцина хьуна, я шайн дин дохка а ца дуьхкина хьуна, я шайн аманат гала а ца дехкина хьуна, я ямарт а ца хилла хьуна боху Аллахь динан. Цунах, иза вайн ма-хаъара, Ухьудехь дуьрсина ду-кх иза. Сахьабичох Анас ибн Надр вара моьттуш ву-кх со иза. Цу хьокъехь, иза дӀакхелхинчул тӀаьхьа дуьрсина ду иза. Ялсамане хьожа кхета шена аьлла-кх цо, Ухьуд тӀехьара хьан ялсамане хьожа еттала шена аьлла. Иза дӀакхелхина цо гӀазотехь, дӀакхелхича, сийлахьчу Аллахь Дала аят доссадаьлла, сахьабаш хьахдо-кх иза цу хьокъехь дуьрсина дара олий. И цундела, баккъала Делан некъа къа а хьоьгуш, тхан Аллахь царна юкъаметтиг хилара, Аллахь царна юкъаметтиг дика хилара, иза бусулба стеган сифат ду. Ткъа цундела хьо Аллахь царна цӀена хуьлахь, Аллахь хьоьца дика хир ву хьуна аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах хьо хьан нийяте хьаьжжина, хьан еш йолу Ӏамале хьаьжжина, Аллахь Дала хьуна тавфикъ ло, хьуна аьтту ло, хьуна цу тӀехь чекхвала ницкъ, гӀора а ло хьуна. Тахана, валлахӀи, тахана цхьа некъ цхьаболчарна, мо оцу Делан некъа къахьоьгуш волчу цхьа бахло кхин некъ, хало хуьлу, къел хуьлу, махках валар хуьлу, гергарчу нахах валар хуьлу, тӀаккха зе-зоь, набахти а хуьлу, гергарчу стаг вала а ло, тайп-тайпана хуьлу, хӀоранна а шега лалур дерг ло-кх тахана, масала. ХӀинца, масалан, вай дӀа ойла йича, хӀинца махкара арабевлла лелаш болчу наха, цаьрга лалур дерг ду-кх Дала делларг, масалан. Цхьаволу стаг ша махкара вехкхича ла ца луш хуьлу-кх, масалан. Я иза ша махкара вехкхича, ша веллачу санна, бала хуьлу-кх цунна иза, масалан. Цо ойла представить ца йо-кх цо иза, масалан, ша царах дӀа а вахана, царах Ӏийра, масалан. Амма Дала хьо чӀагӀвича, хьо Делан дуьхьа лелаш а хилча, хьуна Дала атта до-кх иза, масалан. Иштта Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ца луушехь, Мекке юха а хьоьжуш, хьо ша ца езаш воцуш вац хьуна ша бохуш. ДӀавахана-кх иза, шена оццул дукха безаш шен мохк, масалан. И хӀунда вахана иза? Иза Делан дуьхьа Ӏалашо хилла цунна, йоккха Ӏалашо хилла цунна. Тахана хӀоранна тӀе Ӏоттаелла йиш йолуш ду иза. Тахана вай хьоьгуш долу къа, цу тӀе юха а ца долуш, Делан дин тӀе юха а ца долуш, тахана хьалаьцна болу мохь дӀа а кхоьхьуш вай дӀадоьлхахь, АллахӀ Дала хаам беш боху аят чохь, иш бу хьуна къонахий аьлла. Къонахий шига бен далаш дац хьуна иза аьлла. Боьрша нах дуккха а бу, амма хӀора а вац къонах. Цундела иза къонахаш дӀахьош ду иза. Тахана сиха дӀакхелхаш верг хуьлу, цу вайн билгал ма-даллара и суннатехь. Финикаш Ӏакхуси дӀа чу а воьдий дӀакхелхаш верг хуьлу. Амма и дӀа а ца кхелхаш, цу некъа дӀавоьдуш верг хуьлу, масалан. Къа а хьоьгуш, ши галаш дерг дан а деш, ши могӀарехь, ши могӀа лара а беш, ши Ӏалашо лара а еш дӀавоьдуш верг хуьлу. Ши хаставина АллахӀ Дала. Сиха дӀакхелхинарг хаставина, собар деш верг хаставина, и ши Ӏалашо йохка а ца йохуш, дуьненах Ӏеха а ца лаш, кху кӀезиг долуш долу хӀуманах Ӏеха а ца лаш, чекхволуш верг АллахӀ Дала хаставина. Цундела вай массара а къахьега дезаш, къахьега дезаш, вайн АллахӀ Дала еш само ю-кх иза. بارك الله فيكم. АллахӀ и собар дечарех дойла-кх вай. Цу тӀехь чекхдовла АллахӀ ийман, доьналла, собар, хьекъал лойла-кх вай. Амин. ХӀинца Абу Хайдар, дӀа ма ерзахь, хӀинца со кху чуьра ара а ваьлла, запись ла а доьхна, юха чу волу по теме, как бы, сообщение хила езаш ю со яйтина. Тамам. Цхьа а вац вистхуьлуш? Вац, мел пурбадеш ма сообщение. Ой, вара. ХӀокху Сулейманца и хьакхича, аша дагадеана дийца эца вашас, и при джахилии хилар юха, и динехь чӀагӀвалар, да, именно цуьнан переход яц, и динехь чӀагӀвалар бахьана дара цо хьадуьйцуш дерг. Шена муха нисделла Юсуф ша хьадийцина ду бахьа. Цхьа моментехь ткъа чӀогӀа Юсуф лохуш хилла Ӏедало. Цхьа хӀуманна тӀехула чӀогӀа серьёзно хӀума хилла иза, короче. Цхьа Ӏедал белхало, короче, вийна хиллачух тера ду-кх Юсуф. ТӀаккха хӀара цхьа кхечаьрга, цхьа неожиданно, ну, цхьа Ӏедал до, цхьа кхечаьрга тӀекхайкхинчу санна, Юсуф тӀекхайкхина хилла шайн дагахь хьалаца. Цхьа тешнабехк бина. ТӀаккха Юсуф на тот момент иштта цхьа, хӀинца цхьа молодёжан тамашийна хетар ду, но цу хенахь почти массеран дара иза, хӀунда аьлча цу хенахь ламаз ца деш верг дин чохь вац бохуш понятиш яцара. Масала, суна а дагайогӀу хан яц, цхьа ламаз ца деш верг дин чохь вац бохуш понятиш яцара, нохчи ву, бусалба ву аьлча, хьан иштта цхьа ша верг хилла ву-кх дац цу хьолехь, Юсуфе хеннарчарна муххале а хаьа иза. Молодёжан цхьа тамашийна ца хетийта бохург ду сан иза. Цу хенахь и тахана хууш долу дин дойуш дацара нахана. Эццо бусалба ву, нохчи ву, АллахӀ цхьаъ вича бохуш, цхьа иштта дара-кх, ламаз ца дар, допустим, цхьа дича цхьа суннат долу санна воспринимать деш дара-кх и наха. Ламаз дича чӀогӀа дика саг ву, но ца дича чӀогӀа дина доккха къа ду аьлла, иштта дойуш дац цу хенахь. Ткъа Юсуф, как обычно, ша верг санна, иштта ламаз деш, ца деш, иштта лелаш хилла цу хенахь. ТӀаккха машена чуьра охьавоьссича, хӀара лаца тӀебойду-кх Ӏедал белхалой, полностью гобина хилла иза меттехь. ТӀаккха Юсуф карагӀур вац аьлла, шеца граната лелош хилла бах цо. Иштта Ӏедална кара ца ваха шеца. ТӀаккха Юсуф дӀаведда хилла, дӀаведча, уьш цхьа дӀалуччан беш Ӏедал белхалой тӀаьхьа бойла, цхьа человек 15 хилла Юсуфан тӀаьхьа уьдуш. ТӀаккха тапча а хилла боху Юсуфигахь, цу чохь кхо-биъ патарм бен ца хилла-кх цуьнгахь. Короче, кхо-биъ патарм болуш тапча а хилла, юха граната а хилла-кх цуьнгахь, кара ца ваха. ТӀаккха дӀаведда воьдуш, Дела дӀаваха гӀерташ хилла, юха Дела шен кхетахь, нагахь санна вукхара герш детташ хилла, уже тӀаьхьа герш детташ хилла Юсуфан, тӀаьхьа уьдучара. ТӀаккха хӀинца и герз кхетахь, и кольцо озийна, и граната оьккхуьйту-кх ша бохуш, дӀауьдуш хилла-кх и, хӀокху цара хьадетташ дерг, АллахӀ пурбанца кхеташ ца хилла-кх вайн. ТӀаккха юха и граната, короче, муха и карара хецаелла, кольцо дац, и озийна доцуш, охьавоьжча-кх цуьнан дӀаведда воьдуш. ТӀаккха и охьавоьжча, Дела, и граната йита йиш яц, короче, хьайн каро йиш яц аьлла, Юсуф, ну, уже юхаведда-кх и, цхьа определённое расстояние, там, метров 10-15, и граната шен хьаэца. И юхаведча, юха, и дуьхьал шегахь болу и кхо-биъ патарм дӀа а тоьхна, царна юхаведда-кх иза граната шен хьаэца. И цо юхатоьхна болу патарм шинне кхетта бах, и кхо-биъ патарм шиъ, короче, вукхарна кхетта-кх. ТӀаккха уьш шаберш хьан юхабойда, а Юсуф шен граната хьа а эцна, кхидӀа дӀавахна-кх цигара. Уьш кхерабелла, АллахӀ царна кхерам тесна, юхабойда уьш. Юха царна и уже, как царах оторваться ца дича, эццехьа, царна шен первый метте шен каелчахьа, иштта суджуде ван, иштта АллахӀна шукар дина-кх цо, иштта АллахӀ кӀелхьарваьккхи-кх ша цу хӀуманах аьлла. Цул тӀаьхьа уже ша кхин цкъа а ламаз ца дитар бах цо. Кхин цкъа а ламаз ца дитар ша, и случай тӀехь дуй уже иза. Иштта цу вайн дуьйна и цхьа динехь чӀагӀвалар дац, эцце дуьйна дӀадоладелла шен, бохуш иштта дийцар бах цо. Иштта история. Дагахь доцча, дагахь доцча Дала бахьана хӀотто хьуна. Шен цхьа лай хьавало лууш хилча. Кадыровчуьнгара цкъа а дер доцуш долу хӀумаш ду-кх цуьнгара дийланаш дуй. ГӀенах царна ца гуш долу хӀумаш ду-кх. ГӀенах гина моьттуш хьуна, сан дийца ма дийца, фрррр. ГӀенах гинчух тера ду бай. Да ца да, мечтать дон бацар бас визер. Иза кхин цхьа хӀума ду, хӀинца удивительно, да? ХӀинца вроде хӀинца Юсуф хуьлийла иза, Зелим-Харчо хуьлийла иза, Шейх Мансур хуьлийла иза, Бойсхар хуьлийла иза, хӀинца тахана хьалаьцча, тахана долу, бохкабелла болу Путинан пехотинцаш, тахана шаберш дийна хилча, кхеран мостагӀ хир болуш бара-кх уьш, иншаллахӀ. Вайх хир бара-кх уьш, дай. Тем не менее, АллахӀан закон ду иза, хӀинца шен мостагӀашка АллахӀа шен лайш лорийта-кх. ХӀинца тахана цара муьлххачо хьалаьцча, там, Шейх Мансуров цхьа къонах ву бохуш, типа, хӀума дуьйцу-кх цара. Шайгахь доцуш долу хӀума, тахана и дийна хилча, шайн мостагӀа хир вари, хир волуш яц иза. АллахӀа шен лайш бац, алхьамдулиллахӀ, шен мостагӀашка а даже лорийта-кх цо, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха тахана хьовсалаш, тахана даже Юсуф хьалаьцчи, аша тидам биний, и Путинан пехотинцаш буй, церан инстаграмаш чохь заставкашкахь лаьтташ тидам биний аша, аса бина. Масала. Тидам биний аша, цара, допустим, Ямадаевара заставка латтош гиний шуна цара цхьаммо, я Мазлакх Ушаев латтош гиний шуна, масала, я муьлш бара уьш, Байсарова, 15 латтош гиний шуна, ца гина. ХӀунда ца гина? АллахӀа даже шайн агӀо болу нах бац, уьш ца лорийта-кх цаьрга. Цаьргара дарж дӀа ма даьлла, охьахуьйш бу-кх цара уьш. ХӀинца тахана массанхьа Ахьмад-Хьаьжий, Рамзанний, Путиний сурташ ду-кх дӀадихкина, дуй? И Путинан дарж дӀа ма даьллана, нийсса цу деннахь дӀадоьдуш ду и сурташ. Ну, максимум кӀиран чохь. И Ахьмад-Хьаьжин сурташ, Рамзанан сурташ, нийсса цхьана денахь дӀадоьдуш ду уьш. Цул тӀаьхьа уьш муха буьйцур болуш буй? Ма боьха хӀумаш яра уьш бохуш, буьйцур болуш буй, шайна уллерчара а. ХӀинца тахана уьш заставка шех хӀиттина лелаш болу нах бац. Цара сразу, короче, да, списать бийр болуш нах бу уьш. АллахӀ дуьхьа къахьега болу бусалба нах буй, уьш ша и къонахий бу бохуш буьйцур болуш бу. Иштта тарихехь буьсур болуш бу уьш, алхьамдулиллахӀ. Буьйцуш а бу хӀинца тахана 100, 200 лет хьалха хилла болу, масала, там, Шайх Мансур мел хьалха хилла, да, уже за 100 лет хьалха хилла иза. Тахана, алхьамдулиллахӀ, да, вайн и дукха а веза. ТӀаккха сахьабаш уже, да, 1500 лет назад хилла бу-кх. Уьш буьйцуш шайн дегӀан зуз а оьхуш дац, хотя вай къомах а бац уьш, вай гина а бац уьш, вай гергара а бац уьш. АлхьамдулиллахӀ, иштта ду. А церан хилла болу мостагӀий, масала, керста нах буй, цунна хилла болу. Керста нах буьйцу уьш къонахий бу бохуш, масала. Ца буьйцу цара уьш. АлхьамдулиллахӀ, иштта. АллахӀ закон ду-кх. СаӀудехь Абу ЛахӀаби цӀено хиллачу меттехьа туалет йина боху, яздина соьга ботта. ТӀаккха резиденци цхьа, Кадыровн резиденци йолу меттехь я мегар ду боху. Вежарий, вистхуьлий цхьа? Вистхуьлчух тера дац. Так, дӀаерзий вай тахана? Да, дӀаерза мегар ду. Ана ма ю, хила еш. Абу Хатта, доӀа ден даккха, дӀайой вай, иншаллах. Алла реза хуьлда шу, вежарий, вистхилчарна, дакъа лаьцначарна, сагатдинчарна, вистхила йиш йоцучарна, ладугӀучарна. Дала шен дуьхьа дойла, сийлахьчу Аллах Дала шен динан гӀоьнчий дойла вайх, сийлахьчу Аллах Дала вай карахь, вай куьйга царний шен дош дӀа а хӀоттадойла, шен дош лекха а доккхийла, мохк паргӀат а боккхийла. Сийлахьчу Аллах доьху вай дин тӀехь долуш, динан пайдехь долуш вай са эцар. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا.